Sabab tanyoe biasa teungku peugah meuseudeukah, tayue meuseudeukah, peugah bukah keh. Nyan hai cah teungku. Asai ka ihôi celeng ka pura-pura geue keh. Teungku hana meusaoh. Droe ku hana galak ku meunan-meunan. Ilôn kon teungku bela-bela klub, meunyoe kon-kon cit. Ku tabela klub salah malém teuh. Bola-bola pojok, pih tanyoe ka tapeugah kornen. Bismillahirrahmanirrahim. Nyang ilôn treun beuet, nyang mata kawi langke. Nyang ke bajée? Ha, nyang plastik kitab, igob kan the, ilôn kan si. Pat nyang na ié kutik saja kawi. Ikab ngon ikab hom ni. Hana masalah that. Glang papai nyang takueh meurumpok. Bak rumoh likot nyan. Ha. Anang tutoe lé nan keudua lôn. Ha, inan bak sagoe nyoe na weue leumo. Man di sampéng weue, bak weue leumo ku bubé raya glang teuh. Nyang keunan kukueh sabé-sabé. Na meurumpok glang meusaboh plastik, jak aju lôn buroe ku. Ha, nyan dari sinan kutiek kawi, ih keudeh bak ujong jih kupiôh sigoe. Ibang luhu wawa. Bèe, wallahu a'lam. Até ék beuet cot uroe ék cit. Memang ilôn lôn peuhabéh watèe manyak lôn inoe di Kuta Krueng. Lôn peuhabéh manyak lôn inoe di Darul Munawarah. Maka saya dilahirkan di sini. Kalau seandainya lôn hana neupeureumpok deungon abu lé keuluwarga lôn, Allah Taala hana neutakdirkan meureumpok lôn deungon abu, deungon keuluwarga abu, deungon para maha-maha guru di Kuta Krueng, mungkin saya pada hari ini bukan begini, mungkin saya hanya tinggal namanya sahaja. Teungku ngieng keu batat droe ku lam teuntèe seulama ku. Na talu 70 mantong gob kadang siuroe meudua goe. Hei, igoe batat. Asai cok Honda, meunyo hana iplueng, hana si. Habéh koh bak simpang Mugit. Ngon igoe pih harem. Kon igoe Honda, igoe droe. Batat. Cuman 'oh watèe dudoe, alhamdulillah. Oh, nyoe, nyoe han timang mi. Ha? Kon hana timang mi. Ha, teulat sinyal. Ha? Geu awak nonton bola i luwa TV. Dudoe baru surak lé mathok. Watèe lôn dinoe i Kuta Krueng nyan, nyoe lôn peugah beuna idola geutanyoe. Lôn idolakan, hawa lôn that-that lôn beulagèe abu. Sabab laén hana lôn turi ureueng. Watèe nyan ilôn hana lôn turi, nyang teuh pimpinan pesantren nyan hana lôn turi. Soeharto bak gamba ku. Ya, awak droe keunan hana katuri Soeharto, ilôn kuturi bak gamba. Presiden Soeharto, almarhum, Allahummaghfir lahu, bak gamba lôn ngieng. Meuga yakin kupidan nyang presiden. Hai gamba hana taeu ureueng. Hana meudaleh that pih. Tinggai inoe di Kuta Krueng. 'Oh watèe lôn ka trok keunoe Kuta Krueng, beungèh, aneuk miet tajizi beuet langsong bak abu lheueh suboh. Inoe bak musala awai beuet. Ha, bak musala jameun. Jadi lôn nyang na yakin lôn ék beuet nyang keu bak abu, sabab gurèe laén hana kuturi. Meuku peurumeuen dah. Na nyang pernah lôn ék beuet ateueh balai ijo. Kupiah hana geutimang lôn kusok na. Balai ijo lôn ék beuet. Nyan beuet maha-maha guru Darul Munawarah, abu thum beuet. Beuet poh 9, kadang-kadang poh 10. Treun poh 11, kadang-kadang poh siteungoh 12. Sabab ilôn lôn jak beuet dari Jeunieb keunoe, kon bak teungku, bak abu. Hana kuék beuet bak laén, tanyong teungku, tanyong gurèe ini. Beuet watèe nyan kitab Mahli, kitab tafsir, kitab Dusuki. Tafsir-tafsir Jalalain. Idroe kutrok keunan katang kitab. Boh pane kitab abu teuma taturi tan. Jadi hana soe dot-dot pih. Hai geukira meunoe, aneuk manyak mumang hana empat. Ha. Ha, cit nyoe mumang teuh. Meunan droe teutangga taturi. Ha, lôn beudôh, lôn sè, lôn cingklot bak ringon bacut-bacut kuduek aju. Lôn deungoe, hai peue deungoe, gée ureuëng deungoe pidato. Aneuk manyak deungoe pidato aju. Geukhém ureuëng nyang kukhém lôn. Ha, tateupeue that. Teukeudeh lé ureuëng hai peugah ikheun lé ureuëng-ureuëng laén. Hai, peue ka beuet keunan kah? Pakon na? Jadi hanjeuet beuet dan na. Oh, nyan kan glah tengok, tupo glah ni. Ku meudawa. Hai ureuëng tham hana kuturi. Ilong nyang kuturi ureuëng na diah nyoe wadroe sagai. Abu Ngabdi. Laén cit dah lôn turi hai meutam ta-eu dah. Peue ya urusan lôn, urusan droe jih. Dudoe até kuteupeue ka gurée Abdi. Tiga gurée anoe. Abu Noh Blang Jeuruen. Na lôn ék beuet keunan teubalée nyan na dua goe. Geuhôi. Nyan, aku jak deungoe. Lôn jak, peue na ku? Hana ya ku lôn keu ureuëng, peue ya teuh keu ureuëng. Ha, dah jipeuyo-peuyo droe. Peue na ku? Pakon ka ék beuet keunan kah? Mam ka ku? Ka, ikah nyang ék beuet droe keupat. Inoe lam musala. Nyang seumeubeuet Teungku Barandih almarhum, Allahumma lahu. Gurée Mahmud. Poh 9, poh 7 nyan ka neujak u blang, poh 9 ka neuwoe. Gurée Mahmud seumeubeuet. Poh 9 inoe beuet. Ha, nyan meunyo teulat keu teungku, kuék keunan ilôn. Ha, idéh lam salang. Oh, meunyo idéh lam salang, idéh beuet bèk keunoe. Pakon? Ilôn hana keudong simak kitab nyoe. Hai meukitab dan meusimak. Karena dalam pikiran lôn, ilôn lôn jak beuet dari Jeunieb watée nyan, lôn jak dari gampông, ilôn lôn jak beuet bak Abu, teungku laén lôn hana kuturi. Geutanyong lé mak lôn, "Eh, kadang teuga saweue-saweue. Eh, soe seumeubeuet, pakai beuet, bak balée nyan, soe seumeubeuet, hana kusoe." Aléh pané teungku seumeubeuet. Sabab nyang muphom lôn si Abu seumeubeuet. Nyan ban keupingin até. Sangat-sangat keupingin. Nyan teuh meurumpok ngon Abu. Nyan teuh keudi Abu teuh neuteubiet nyan suboh meunyo awai jaga lôn, bak pintoe rot lôn preh. Nyan hana jaga teuh meukubeudôh, ha? Ha, teuh keuteumanoe antri ilé ie teureunjang, ilé ie. Jeuet kuweuet. Itu perjuangan. Lôn ulang lom bak ureuëng droeneuh. Lôn até lôn kalon ureuëng jak beuet, jak beuet lawét nyoe. Lagée ureuëng droeneuh teungoh jak beuet, jak beuet lawét nyoe. Meunyoe hawa geutanyoe hai adoe beumalem, bék hawa teuh langsong lagée gob. Bék hawa langsong geutanyoe beumalem seucara meundadak. Jak beuet, buka kitab, meurunoe kitab, nyan kon meurunoe ben salabén. Syarat itu sudah ada padamu apa belum? Bék tajak beuet lé geutanyoe, jak beuet meukeulheueh. Jak beuet nyoe geutanyoe beuna target. Dan óh watée keujadian pre lagée nyoe, pre siat, libur sementara karena menghadapi lebaran, kon wajéb woe, meunyoe lôn, han lôn woe. Sabab nyang peureulée kon woe gampông, pre beuet. Ka pre malam nyoe, kubu gampông lom. Hana payah woe. Tajak ngieng, hai lôn peureulée lok woe lok ngieng mak ku. Kayue jak ma ku mantong keunan. Ku kayue woe kah. Padub abéh mato, ungkoh mato, ngon jak tueng-tueng geutanyoe. Bék gara-gara geutanyoe sibok ma teuh, nyan hana adab. Beuet ka tujoh boh tamat kitab. Bék ilée taneuk bi keuteunangan keu mak keu yah teuh, mantong tapeususah padahai tanyoe ka ubé-bé raya. Hana payah woe. Meunyoe ka tawoe nyoe jamaah sikatan. Hai nyang model-model awak kah, hampani meuinoe dayah pih geubeucrok-beucrok. Peue ka puléh nyoe, pungo mantong lagée thot. Mantong payah gobnoe. Gohlom puléh teuh. Mantong payah na khok lonceng. Dumpeue mantong payah jaga, mantong payah geupeugah nyoe ék beuet. Nyoe jamaah, payah peuingat sabe-sabe, warai kupungo. Ka jaweueb. Han ka jaweueb kah? Pungo memang. Man ka lhèe buleuen gohlom puléh mumang teuh. Boh putéh woe, singoh beungoh pri, uroe Jumaat, uroe raya. Hana trok Jumaat ka balek lom. Gohlom puléh mumang ka balek. Nyan ban tawoe trok keudeh hana meupat deuh, bunoe geupeugah, pergunakan waktu sebaik-baiknya. Ho nyang peureulèe jak, bèk tadong-dong, keuneulheueh buet meugeutanyoe tasabe-sabe bak jalan. Han tajak mandum, han sép uroe. Sayang teuh, tinggai jeuem. Meunyoe trok u gampông jak kaza éh, nyan hana payah trok keudeh mangat taéh inoe. Seumbahyang ka teuntèe na, tameuulang ka teuntèe meurumpok, inilah kesempatan. Besok pagilah kita mau melihat kalian ini pejuang ataupun kalian ini pecundang. Singoh beungoh taeu. Siapa yang pejuang sebenar-benarnya, siapa yang pecundang untuk selama-lamanya. Singoh beungoh ngieng. Nyan bèk ka ngieng teugok ateueh droe keu kaeu. Meunyoe kah peujuang hana peureulèe woe singoh beungoh. Lôn hana kuwoe. Meunyoe teungoh pré, hana pré. Maka geupeugah pengumuman. Man daripada ka lheueh jeuneulah. Ka jak-jak sabe-sabe. Geupeupré kon meusti untuk jak woe. Geupeuistirahat siat. Beuet pane na pré ngku. Meunyoe pré beuet pré seumayang. Sedangkan seumayang singoh beungoh mantong wajéb, jak beuet mantong wajéb cit. Luho mantong wajéb, jak beuet mantong wajéb. Jaga até sabe-sabe, sampai ngon maté, beuseulamat até untuk ingat keu Allah. Bèk sampai até geutanyoe beurmasalah. Tauhid, tasawuf, beusabe-sabe hadir dalam darah. Kiban cara geupeupré beuet? Meunyoe ka geupeugah pengumuman pré, nyan geupeugah pengumuman pré, geupeulibur siat, kon geuyue woe. Hana geupaksa woe, nyang geupaksa balek. Ilôn meunan kudeungoe pengumuman meunan. Ya ka? Hana geupeugah, nyoe soe hana woe kucabot bilék. Hana. Geuancam di saat berbuat salah, hana balek, hana teupat sasaran, hana trok bak tanggai balek. Nyan geuancam geucabot tông. Berarti untuk woe hana geupeugah. Untuk leubeh aman, Idza ta'arada mani' wal muqtadi, nyan kudimah mani'. Meunan undang-undang, gohlom mubah. Meunyoe kuwoe, han trok kubalek. Nyang gét peugi, bèk woe. Meunyoe tawoe, memang ranjang nyan kon saboh masalah bagi geutanyoe. Teutapi meuhi geutanyoe ureueng beurmasalah. Hana woe ngku. I dayah lôn i Rohul Mudi, tanyong lé awak nyoe sabab ka meugah dayah laén pré. Ilôn ka lôn gabong mandum. Kuta Krueng, Mudi, Lhok Nibong, Cot Krueng, Blang Blah Deh. Nyan ubena dayah raya-raya nyan, kucok filem beu sapat, kupeugöt keu filem Rohul Mudi. Peue nyang hi-hi na. Dayah droe ku ilôn bayak atu-atu. Dan bayak protes-protes. Ha, hana roh ureueng nyan. Baru jeuet peugah bèk meunan Abu. Abu Imudi. Nya, ataupun ureueng nyang neuutoh, gurèe-gurèe nyang geuutus lé dua droe ureueng nyan, nyan lôn peudeh. Nyan laén urusan. Na roh geuh nyan bloe tanoh ureueng. Lôn kok lumpang-lumpang kucok keuputusan. Ha, ilôn hana alang-alang ngon ureueng, sabab hana meuikat lôn ngon gob. Kudeb keudroe, kutumpu keudroe, kuurusan droe, kumandum. Ha, nyang na meuurusan ilôn ngon gurèe lôn sagai. Nyang keujeuet nyang yo lôn tok-tok lam donya nyoe, gurèe ngon ureueng chik lôn. Nyang laén daripada gurèe ngon ureueng chik, nyan hana judul bak lôn. Beurangkasoe jih hana urusan. Oh, si pulan, pakon man jih? Han ka lôn kupeugah bak awak droe kah, han geubri ék beuet balai ijo kudang, pakon? Oh, nyan kan glah geutanyoe, glah guru-guru. Mah jeuet ék beuet nyan na. Ilôn sabab hawa kuban trok beujeuet keu teungku ju. Hai hana taturi boh peue tajak meuurusan. Itanyong lé aneuk miet dayah lôn. Kan bak lôn itanyong bak gurèe, pajan pri itanyong inoe. Dudoe gurèe karena le that teumanyong, ya tanyong, gak tanyong bak lôn. Abi ya tanyong lé, itanyong lé awak nyoe, pajan teuma tapeugöt pri, pri pu. Hai pri haji. Cit tanyong bak awak nyan hoja. Yak buet peue yak preh pri. Meunyo yak preh pri ka beurujih ka kupeugah. Meunyo yak tanyong pajan pri uroe nyoe jubé pasonan. Hana pri inoe dayah nyoe. Ka lheueh kupeugah pengumuman bak mi malam baroe. Pajan pri sampai keu maté ka hana pri. Sehingga hana pri. Idéh roh lôn hana pri. Beuet sabé-sabé. Sabé-sabé. Meunyo han ék-ék beuet, lakèe idin. Tapi han jeuet pri total, beuna keugiatan nyang saban ngon beuet. Hana ék beuet, cok dalai nyang meuseulaweuet. Nyang wét-wét han jeuet cit. Di dayah lôn meunan peuraturan. Na ureueng tanyong, pajan teuma pri beuet? Lagèe tapeugah bunoe, meunyo ka pri seumayang, pri beuet. Man pajan pri seumayang, meunyo ka maté pungo. Berarti duek di dayah dua macam pri. Malém target, meunyo hana malém, meunyo kon maté pungo. Nyan baru jeuet hana jak beuet. Na kadeungoe darah? Bèk hanjan dua lhèe uroe pasonan ka meukawen. Hana boleh. Ha. Asai ka keuneuk-keuneuk trok tunangan, ka jak u dayah meuteu'oh malém. Bèk kajak surak keu gob. Yak beuet nyoe beubiet-biet dan bèk tajak peususah-susah droe teungoh tabeuet. Ijih meunyoe teukeudi geutanyoe salah beurharab han jeuet teuk. Jak beuet untuk turi Allah. Peue tujuan jak beuet? Ngat taturi Allah, ngat taturi Rasulullah. Meunyoe taneuk peugah seujarah ureueng jak beuet nyoe, jai that nyan. Lôn deungoe Abu jak beuet, kon lôn deungoe bak ureueng laén, droe lôn deungoe lam musala. Peudeh that. Nyang ilôn lôn deungoe ceurita nyan na beuet bak Abu nyan, Abu teuneuk beuet nan beuet matan takrib kamoe. Saboh kitab sagai neukheun lé Abu beuet teusoboh. Treun poh 6.30 ataupun poh 7 kureueng 15 lé nyan jak meugun. Beurujih. Hana meu-eu cok rentang. Nyan ureueng cok rentang nyan malém sideungoe. Pakon? Han that, han seb hék. Nyang göt malém, nyang le deuk. Ngat bèk teurasa deuk puasa. Neupeugah lé Abu, ceurita Abu jak beuet. Nyang ilôn lôn mat ceurita nyan untuk pribadi lôn. Andai kata, andai, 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 andai teujadi, maka lagèe nyan lôn mat. Kamoe ék beuet bak Abu nyan, kiban tasimak, simak tatu'oh that. Ban-ban trok teuh. Neuceurita lé Abu neubi seumangat ureueng jak beuet. Sampai neubuka seujarah lé Abu. Seujarah Abu jak beuet. Hana lôn peugah mandum. Lôn hana lôn peugah mandum ceurita nyang lôn deungoe nyan. Nyang di antara ceurita nyang paleng teukesan dalam ingatan lôn. Barô jih lôn deungoe bak ureueng laén, na lôn deungoe bak gurèe-gurèe laén, teutapi na nyang lôn deungoe keudroe na padum-padum boh. Na nyang lôn deungoe ceurita Abu watèe ka trok lôn keudéh u Mudi. Lôn lahé inoe geupeurayeuk lôn di Mudi. Watèe neujak intat lôn keudéh u Mudi, neulakèe idin inoe bak Abu, neubi péng lé Abu. Eunteuk uroe nyoe mantong teubayang-bayang. Dan sampai dengan kapan pun Abu itu adalah ayah rohani lôn dan jasmani lôn dunia dan akhirat. Lheueh neubri ileumèe keu lôn, neubi péng lôn. 70 ribèe geubi péng lé Abu. Kôb jai péng watèe nyan 70 ribèe. Jai that-that. Dubna jai, lhèe mayam meuh. Ha? Meunyoe tameukawen watèe nyan ngon ureueng inong hana meu'oh saoh tujoh boh meurumpok. péng 70 ribèe nyan. Moh bagian 30 ribèe teukian. Nyan geukheun lé Abu, nyoe pat na seudeukah bacut keu teungku jak beuet, keu ureueng jak beuet. Lôn cok péng nyan lôn mé u Mudi. Maka kejadian itu tak akan pernah terlupakan dalam udép lôn sampai ngon lheueh maté lôn nyan tingat. Nyang keujeuet até keuneuk plueng dayah, lôn meupeurasaan. Sabab mandum na pikeran pakat plueng dayah na, pane tanyoe siteungoh ureueng siteungoh tangon. Sabab gohlom jeuet teuh, nyang na lam pikeran plueng. Keumalém hawa meuulang tan. Keu beureukat peureulèe, adab hana, hana mungken nyan. Maka geupeurunoe bacut-bacut lôn até lôn jak, lôn beurangkat watèe nyan, teuingat lôn keu péng neubi lé Abu. Bagaimana saya mempertanggungjawabkan di hadapan Allah amanah Abu? Abu neujok péng nyan keu ureueng jak beuet. Nyang keujeuet meunyoe lôn hana lôn jak beuet, seudangkan péng nyan ka abéh bak lôn, dalam darah lôn na péng neujok lé Abu, lôn bloe makanan. Abu itu ayah bagi rohani lôn, Abu adalah ayah bagi jasmani lôn. Yah lôn geubi péng keu lôn, Abu juga neubi péng keu lôn. Nyan óh watèe uroe lôn jak, geubi péng 70 ribèe. Watèe lôn mantong di Kuta Krueng, mantong lôn inoe di Darul Munawarah, Abu kadang-kadang na neujak bak bilék lôn, kon geujak ngieng lôn. Neujak meureumpok ngon gurèe meuinsa geudong. Neujak meureumpok ngon Abati. Kadang putra na neujak peugah. Blah déh bilék Abati, bilék Teungku Buloh. Blah peue nan nyan, blah u tunong nyan. Blah nan nyan bak kantô uroe nyoe, bilék Abia. Abia teunoe dari Mudi, keunoe bilék nyan inan neuéh. Sigohlom meunyoe teukeudi neujak bak Abia, Abu neuteubiet dari musala ataupun neuteubiet dari rumoh, ataukala neuminah bak kantin, neujak meunyoe kon bak bilék Abia, meunyoe neukalon Abia hana neutamong lam bilék nyan. Neutamong dalam bilék Abati. Kadang-kadang na Teungku Mainsa, na Walid Mainsa, nyang uroe nyoe beliau neubuka dayah di Cunda. Ilôn meunyoe teukeudi hana Abati, mula bak Walid. Meunyoe teukeudi hana ureueng nyan, baru lôn mulang pat-pat nyang neuyue mulang lé Abati. Watèe neutamong Abu keunan lam bilék, seuréng watèe Abu neujak, lôn na i bilék bak ranjang tingkat dua. Karena i miyueb Abati éh, i ateueh ranjang tingkat dua, i ateueh Abati, lôn éh lôn. Ranjang lhèe boh lam bilék nyan. Ha, saboh ranjang miyueb ata Teungku Yus Blang Jruet, saboh treuk ranjang Walid, ha, Geudong, ataupun Teungku Geudong, saboh treuk ranjang Abati. Ureueng nyan neupeugah ranjang dua tingkat, pakon na aneuk meuga saboh-saboh. Abati na aneuk meuga saboh, Teungku Mainsa na aneuk meuga saboh. Aneuk meuga Abati lôn. Ureueng peugah masalah. Ha? Ha. Walid Mainsa na saboh na nyang Ali. Ha? Nyang Ali. Ha, tak paih ngon dua aku. Ha, nyan ho nyang kujak dua aku. Ha, nyan meunyoe teukeudi pakat barang kapeue, ha. Hana jak tanyong barang kapat, hana idin. Kupeulaku ju keudroe keudua ku inan. Ha, mandua ku watèe nyan iboh nan lakét. Hana kuduek soe Abu. Kop trép idong nyan nan, nyan nan ilôn. Ilakét Abati ho deh. Almarhum Teungku Ham, Teungku Ham Lhokseumawe, Teungku Taam. Nyai gak nyan teuka lakée ibu na bodrek. Ha, ibu dreng kuda mindi ba. Ureueng pasakét ulèe Abati. Jadi na cerita inoe i dayah. I dayah nyoe. I dayah Darul Munawarah nyoe na cerita turun-temurun. Kalau dalam asrama itu, dalam bilik itu, na neujak Abu neupiôh-piôh, neuduek-duek Abu, awak bilik nyan malém geupeugah. Mari jirui bacut pikeran ku. Nyoe ka malém. Nyan beuet mantong Safinatun Najah. Nyoe ka malém ka beureh. Sehingga ilôn hana that kumulang pakon ka geutamong Abu. Meunan kukira keudroe, kurupa jih kon. Lôn di ranjang tingkat dua, neutamong Abu, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, bang, lôn jingok kah Abu." Han keurumpok treun. Mah desya, neutanyong lé Abu. Hai geupeugah lé ureuëng nyang geutamong Abu. Nyan awak bilék nyan, bilék nyang geutamong Abu, nyan awak bilék nyan mandum. Ha, duek-duek siat, neutanyong meuka, neutanyong komen that, neutanyong abdi. Kadang hana ureuëng nyang bilék. Ha, neuduek inan siat lam bilék, na siat Abu kan teubiet. Neutanyong bak lôn. Na teungku mulang-mulang. Kiban kujaweueb. Meujan-jan na lé Abu. Oh, hanjeuet meujan-jan geupeugah lé Abu. Mulang payah beubiet-biet, hanjeuet meujan-jan. Beuleu tamulang ngon taéh. Beuleu tamulang ngon tapajoh bu. Kitab payah eu sabe. Gét, Bu, insya Allah. Nyan insya Allah nyan biet-biet geupeugah. Payah neudoktrin. Hai manyak, pi manyak, tateuntèe hana that tadong. Dudoe leupah na lakèe di na bum pikiran ku ilôn. Sabab ipeugah lé ureuëng nyang ka geutamong Abu malém hana payah mulang. Teuh meurumpok ngon Abu geuyue mulang. Nyoe nyang toh nyang beutôi lé. Nyoe kaum masalah. Nyan até neutamong-tamong Abu, neubi péng 2.000, 5.000. Nyan até neutamong na neubi péng. Lôn peugah bak Beti, bunoe na tamong Abu bunoe. Ilôn ka Beti, watèe nyan hana lôn kheun Beti. Apa? Hai adoe ma ku. Apa? Watèe nyan hana that, hana geuet bak Beti lom. Uroe nyoe hana jeuet kheun lé. Pakon? Lôn gurèe ka Beti. Meunyoe adoe mak lôn, hana that masalah. Sabab gohlom teuntèe teumeureuka. Tapi meunyoe ngon gurèe teuh, teumeureuka. Ék glah dua, na seumeubeuet lé Beti, idéh bak Balè Munawarah. Balè likot, na balè saboh, Balè Munawarah. Ilikot kantin dapu jameun. Ha, inan bak balè nyan kamoe ék beuet. Watèe ka ék glah dua, neumulai seumeubeuet lé Beti malam. Lôn peugah bak Beti, nan tamong Abu keunoe keunoe. Peue lôn peugah? Meunyoe geutanyong gobnyan, lôn peugah, geutanyong ngon Beti. Meunyoe teukeudi na ka meurumpok ngon Beti, meurumpok ngon Abu siat. Laén peue na geupeugah, hana, na geubi péng keunoe Beti. Nyang ku teunang. Ha, padum geubi? 5.000. That geubi péng keu kah? Hom, teureukah dan sayang. Ha? Jadi, ata nyan sejarah untuk kehidupan lôn. Óh watèe lôn keuneuk teumike-teumike keu bèk jak beuet lé, bagaimana aku bertanggung jawab dengan nyang ka lheueh neupeugah, nyang ka lheueh neujok lé Abu. Sedangkan Abu na amanah, beuet beumalém. Watèe neupinah lôn u Kuta Krueng, Abu nyang bi saran. Watèe neutanyong, nyoe ho tapinah? Neujaweueb lé Abu, u Mudi. Bèk ho laén, u Mudi. Abu cok keuputosan, mé lôn keudéh u Mudi. Maka dari sinan, lôn bisa mengerti bacut-bacut sejauh mana gaséh sayang gurèe keupada geutanyoe murit. Leubeh daripada geugaséh lé ureueng syik. Maka kalau boleh saya menukar pikiran ataupun memberi pengalaman bagi gurèe-gurèe nyang muda-muda inoe i dayah. Wahai gurèe nyang mantong neuseumeubeuet, neuseumeubeuet gurèe meutuwah, jangan cari-cari alasan untuk hana seumeubeuet. Wahai para santri, selama kamu masih diberi izin oleh Allah, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Kita datang ke pesantren bukan pilihan keluarga, tetapi dalam ilmu Allah kita telah tertulis pada azali. Tahun kita masuk ke pesantren, geutanyoe tatamong keunoe u Darul Munawarah, nama kita bukan tercatat di buku stambuk Darul Munawarah. Sebelum di situ tercatat nama geutanyoe, lengkap nomor induk, disertakan nama orang tua geutanyoe, wali geutanyoe. Ketahuilah, wahai para santriwan dan santriwati, wahai para pencinta ilmu agama, nama kita lebih duluan Allah mencatat pada azalinya kita tahun sekian sampai dengan sekian. Selama kita tidak melakukan masalah yang dianggap salah oleh Allah, kita masih tetap dalam pilihan yang sebenar-benarnya, artinya pilihan pertama. Pajan ata nyan beurubah watée geutanyoe mulai bertingkah. Namamu akan tertulis di pintu syurga selama kamu tidak bermaksiat kepada Allah. Maksiat terbesar yang dilakukan oleh manusia, tarkul ta'allum kabirah. Di antara dosa besar adalah lari daripada saf peperangan, lari daripada menuntut ilmu agama. Ingat, siapa pun tak akan pernah selamat yang berkhianat dengan agama Allah. Nyoe ka ingat tutoe lôn malam nyoe. Lôn neuyue woe keunoe u Kuta Krueng malam nyoe. Saya menganggap ini adalah tanggung jaweueb lôn geuyue pulang modal. Pulang pangkai, walaupun pangkai nyan han ék lôn pulang. Sampai ngon lheueh maté lôn, han ék lôn balah jasa gurée-gurée lôn, jasa abu, jasa para mahaguru. Dan nyang paleng di antara nyang brat memerhatikan keu lôn, nyoe kon lôn peugah dikeue, Walid, kon lôn peugah dikeue, Abia, lôn peugah di ateueh nyang seubenar-benarnya. Neudeunda lôn kareuna sayang keu lôn. Seuring that neujak jeungeuk lôn 'oh watée poh 11 malam. Treun beuet i dayah poh 11 ataupun poh 11 lewat 15. Neujak jeungeuk. Ikah jiniep ulôn hana kamulah, hawa kapaleuet. Seuring that gurée neuteumanyong. Kareuna ikeue lapak, ikeue bilék nyan bak iduek, awai nan kantin. Awai nan kantin, sigohlom neupeugét kantô inan, sigohlom na kantin inan lapangan raket. Jadi gurée-gurée inan geumé raket. Bilék lôn ikeue lapangan raket ureuëng nyan. Watée neujak na mé raket nak jeungeuk. Sabab Abati neupeugah. Abati kadang-kadang na neuteubiet neujak dakwah. Neuyue jaga lôn, neutitip lôn bak gurée-gurée di Kuta Krueng. Maka, 'oh watée geupeuiseuk pré ureuëng droeneuh, tanggong jaweueb lôn malam nyoe rayeuk. Trok bak tingkat meuiseuk pré simalam, gohlom na peuiseuk-peuiseuk pré nyan. Keucuali mendadak-mendadak, ataupun ada masalah, meulang darurat militer hana peuiseuk pré. Malam nyoe leubeh bak darurat. Berarti ini adalah hal yang di luar kebiasaan. Dan meunyoe jeuet lôn peugah bak ureuëng droen, adak han jeuet lôn peugah. Pakon, hai hon, pakon meuiseuk pré nyoe? Kareuna Abia, Abu, Abati, Abana, dan gurée-gurée nyang laén, Walid, Bayu, mandum sayang keu lôn. Bukan neusayang keu lôn, dan beutôi-beutôi neusayang. Ét na ukuran neusayang, kon geujak korbankan ureuëng droeneuh deumi lôn. Teutapi, kareuna lôn dalam masalah siat, teungoh dalam masalah, putra masalah, kon lôn anggab ata nyan bermasalah, teutapi bak neukira lé ureuëng nyoe, sayang neuh keu lôn, meunyoe andai kata pulan-pulan, pulen-pulen. Akhirnya, lôn dipaksakan untuk teubiet dari Jeunieb malam nyoe woe u Kuta Krueng. Musibah aneuk miet. Sinyak lôn woe bak Allah. Man putra masalah ngon kamoe, hana masalah ngon awak droe keuh, ngon lôn masalah. Sabab lôn ka beu-o lôn teubiet. Dan ka han lôn tem teubiet lé. Kecewa? Tidak. Saya tidak menerima keputusan Allah, salah besar. Dan beutôi-beutôi lôn nyoe akan lôn terima. Tetapi karena kita manusia, lôn ineuk-neuk teumé lôn. Dan iteumé, nafsu bekerja, iblis membuat strategi, lôn bék bergerak. Le lôn peubateue pengajian-pengajian di luwa nyang lawét-lawét nyoe, han ék lôn teubiet. Neumusyawarah ureuëng nyoe, neumusyawarah gurée-gurée. Nyoe nyak lôn peugah. Lôn peugah bak ureuëng droeneuh, sebegitu sayangnya gurée geutanyoe keu geutanyoe. Beutôi-beutôi sayang. Andai kata lôn malam nyoe kon geuni woe Kuta Krueng, Mungkin. Lôn hana lôn teubiet lom. Mangat kuduek di sampéng kubu aneuk keudroe ku. Duek inan beubeue Quran keudroe lôn, beubeue Yasin nan keudroe lôn. Inan aman lôn siat. Tapi itu sampai kapan? Dan berbahaya bagi diri lôn. Karena bak lôn nyoe na amanah. Neupeugah lé Abu bék pre-pre seumeubeuet. Pat nyang na beuet jak. Hana pre seumeubeuet keucuali maté, neupeugah lé Abu. Karena meunyoe hana udeb ileumèe agama, gadôh agama Allah. Meunyoe teukeudi kureueng ureueng dalam dayah, maka akan bermasalah agama Allah. Sabe-sabe neupeusan lé Abu, beusakét seumeubeuet. Beuet seumeubeuet, han jeuet pre keucuali maté. Nah, ka jeuet seuréng ilôn meuimpui bak jaroe nyang kitab ikeue ku seumeubeuet ju. Pakon nyang sakét badan, tuboh na sakét. Hai tatanggong jaweueb ngon Allah Taala. Sidang singoh uroe kiamat, pakon hana ka seumeubeuet? Sakét ku ya Allah. Peue sakét? Tumuan. Bak lidah keuneuk timoh. Bék hue-hue masalah. Nyang sakét tumuan, han jeuet duek tinggong. Nyang beuet hana pre. Nyan peue gurée, peue murit. Meunan geudoktrin keu lôn. Maka malam nyoe lôn jak peugah, saya berhasil bukan karena saya. Lôn uroe nyoe lagée nyoe bukan karena saya, bukan karena keluarga saya, tetapi karena doa orang-orang yang mulia itu. Cukup beda, Teungku, doa mak dengan doa gurée. Memang doa mak nomor satu. Wali ya Allah bagi geutanyoe aneuk adalah orang tua. Menangislah dengan sebab hana ayah teuh. Menangislah dengan karena hana mak, kon karena kamu yatim piatu, tetapi sudah hilang doa yang barakah kepadamu. Meunyoe peureulée taneuk yue meudoa droe kan, bék ilée bak gurée, bak ma teuh ilée. Peugah, "Mak, mina sayang na keu lôn, na meudoa keu lôn." Nan na lôn deungoe-deungoe, watée ureuëng yue meudoa bak Abu. Watée nyan lôn na pernah lôn deungoe, lôn jak di Samalanga. Na hal nyang lôn peureulée lôn sampaikan bak Abu, amanah Abu idéh Mudi. Neuyue sampaikan. Na, puna nih, masalah idéh dayah. Watée nyan, lôn jak. Na ureuëng neuyue meudoa bak Abu. Abu leubeh neutuoh kiban keuadaan ureuëng nyan. Neutanyong lé Abu, "Mak droeneuh mantong? Droeneuh mantong mak?" "Mantong, Abu." "Ayah neuh mantong?" "Mantong." "Lôn, lôn meudoa keu droeneuh. Teutapi doa lôn nyoe, lôn, lôn meudoa sesama Islam. Lôn meudoa keu droeneuh. Teutapi meunyoe droeneuh uroe nyoe lagée nyan neupeugah, nyang paleng mustajabah doa keu droeneuh adalah mak dan ayah droeneuh. Neuwoe, neuyue meudoa bak mak." Rupa jih ureuëng nyan teungoh karu ngon ureuëng syik nyang keu jeuet udeb beureumasalah. Geulantoe neupeugah lé Abu neuyue lakée meu'ah, neuyue woe u rumoh, neuyue jak meudoa bak ureuëng syik. Menangislah karena aulia itu sudah tiada. Tanyoe lheueh geumeudoa lé mak, baru geulanjutkan meudoa lé gurée. Lôn malam nyoe lôn woe keunoe lôn jak peugah, nyan lôn kon jamé inoe di Darul Munawarah. Meunyoe bahasa gata awai lôn toh iék inoe, baru ka toh iék lé awak kah. Awai lôn gilhe-gilhe tanoh nyoe. Trok awak droe keunoe mantong bak panah inan. Mantong, nyoe mantong bak panah. Hana lé ho kah? Ka kakoh lé awak kah? Bak kaini nyan dah. Hana lé. Hana lé, hana lé, hana lé. Ha, kalau ada pula lain. Pakon tanyong bak kaini nyan, Mak? Hayeue bak kaini nyan. Geuputhu lé Teungku Muhammad. Alah keunong cabeueng, na meudeh bak ung punyueng keunong. Ka lheueh na pengumuman, ka lheueh na pengumuman, soe nyang ék bak kaini kuputhu malam. That gadôh bak kaini. Ilôn teumasok salah sidroe jeuet ék, tapi beuna lapor. Sabab ilôn lheueh ék, woe bilék beliau. Ha, bilék bak sagoe nyan. Lheueh mantong bilék nyan sang ka meugantoe. Na bilék inan bak sagoe nyan. Ha, ilôn watèe hana ék beuet, ya éh keunan, nyan éh keunan ka aman. Bak bilék Kopassus nyan. Nyan hana ék beuet tamong keunan, nyan keunan hana soe tamong. Pakon hana soe tamong, ka meunan lé siat. Jadi lhèe peuet boh keuini, peutrang keunan, nyan inan pajoh hana peue-peue. Jadi malam nyan lhèe peuet ka jeungeuk, geungieng na ureueng geucong bak, geupeusu, hana geuteupeue lôn. Keunong cabeueng, na meudeh putôh bunyueng. Dudoe kupeugah, "Lôn, peue lôn, soe lôn keunoe? Lôn, soe lôn?" Geucok teuntèe geulhô, "Alah, rab maté kah." Pakon ka peugah aku. Raya that seujarah bak keuini nyan, awai na bak panah nyoe lom. Ha, na bak panah nyoe bak sagoe nyoe. Tambu jameun inan iduek. Nyan inan rak gadôh igoe saboh isi. Nyang meurunoe khok tambu, ipeutah tambu rah meurumpok hai. Go tambu ngon lôn rab sabe. Hai maya teuh. Ilôn meunyo khok tambu han trok, payah peudong kursi. Geupeugah lé ureueng nyoe. Ka jikhok tambu nyan. Hai musu. Ka khok jih musu keudroe. Han trok kutunggu. Ka peuduek kursi. Hana kuteupeue gilai nyan trok. Ilôn kudong gét biasa, kukira gét biasa ju khok. Ipeutah lé tambu. Rab cot aki u langét, glah bak kursi. Jai that seujarah lôn inoe. Hah? Jai. Meunyo meurumpok burông kan. Ha, lagèe nyoe hana lé burông, ka beutrok burông laén dum. Ha, awak kah burông sidum maté lé burông jih reman awak kah. Ha, ka payah ithèe awak nyan. Ha, jameun beureujeih mantong uteuen teupot-teupot alam. Magun ideh bak depu, teupajoh bu meurupah-rupah ngon iték. Nyang ka biasa nyan. Iték pi preh pajan tanyoe pajoh bu. Nyan i sampéng nyan leubeh ngon hana luwat-luwat, nyan ka jeuet bagah tamalém ureueng. Ha, khém bacut-bacut saho, kamoe hana elit-elit that. Makin brat khém, ha, makin bagah teumut bu. Ha, beugöt, ada hana-hana mangat kuah, hai tapeutheun khém nyan ka keuhungut laju. Ha, ngat bagah glah. Nyang penting bu beuna. Ilôn kumagun hanjeuet ku. Na geubloe kanot, geubloe kompor. Até magun, manyang teumpat peuduek kompor. Han trok. Kupeuduek-peuduek kursi, até kupeuduek nyang pangku ngon peusieng keut nam dua lhèe boh. Até keuneuk ék ka meuyok-yok hana kujeuet ék, peungét lé bu saboh kanot. Hana uroe nyang hana peungét bu. Asai ka peungét bu ka klik. Iya beuti geuyue tagon bu bak lôn. Ko icah ko tanya. Ko geuyue tagon bu bak geutanyoe. Ha. Rupa jih teungoh geupeurunoe. Dudoe. Ha. Nang keujeuet até meurumpok até rapat uroe nyan, rapat alumni dayah. Ha, rapat alumni dayah Kuta Krueng meurumpok ngon gurèe-gurèe, ngon abang-abang leting, mandum lôn jak lôn jamaah. Jangan sombongkan dirimu karena dirimu begini. Kamu tidak akan pernah begini karena kalau tidak ada mereka. Hana hebat tanyoe nyak lam donya nyoe, bèk embong. Bèk na meurumpok juara salah nilai, kami um. Salah geuboh nilai teungku. Ka juara geutanyoe. Ha, dudoe ka debat gurèe. Hana beutôi nyan. Lôn jak lom Malaysia tu. Lôn lakèe terima kasih karena ka geubantu lôn jameun, ka geubi bu, geubi kuah keu lôn. Lôn peugah, nyang gurèe-gurèe nyan lôn ingat mandum. Wajah geuh adak hana gèt lôn turi dudoe lôn peuturi droe. Mungkin ureueng nyan geuturi lôn. Na lôn jak-jak siat saho. Itu karena barakah doa daripada gurèe-gurèe, semangat daripada gurèe-gurèe. Termasuk hingga dengan malam nyoe, saya masih dididik. Nyoe lôn malam nyoe woe wasal untuk tueng semangat kembali. Makanya, óh watèe lôn teupeue neutelepon lé abana, neupeugah pre seubeutôi jih malam Minggu. Lôn peugah, "Hase, hase Teungku Abang meunyo malam Minggu." Pakon? Malam Minggu, malam barô acara bak dayah Ayah Thom di Babussalam. Di ayah neutelepon, lôn yue jak ureueng nyoe hana lôn jaweueb. Dudoe neupeugah lé ayah, "Meuwoe Babussalam that malam singoh, meupeugöt pengumuman pre." Neupeugah lé ayah bak gurèe-gurèe di Babussalam. Watèe geutanyong soe ayah peugah haba pre, yue jak Abiya meunan. Pakon, nyoe meuhana tapeurunoe teubiet, takot han geuteubiet lé indreun. Kuta Krueng juga lagée nyan geucok sikap keu lôn. Maka saya pulang kemari, lôn woe malam nyoe u Kuta Krueng, lôn untuk mengambil semangat kembali. Berarti lôn nyoe geupeulahé lom malam nyoe. Lôn lahé kali keudua, aneuk meutuwah. Meunyoe bit lôn peugah pih lôn mo, lam mata bunoe lôn klik. Ie mata lôn meuling-ling, brek brok-brok, ka dari beuklam ka, telu ingat, betapa sayangnya. Sayang geutanyoe that keu lôn. Trok bak tingkat nyoe lôn lakée meu'ah bak ureuëng droen beurayeuk that. Karena untuk neupeuseulamat lôn, ureuëng droen teulat pri simalam. Meu'ah adoe meutuwah beurayeuk. Jadi bék na keucewa-keucewa. Gurumu tak pernah salah, karena gurée-gurée nyoe geuteurimong peurintah. Dari malam baroe meuiseuk keu malam nyoe. Lôn, boro jih até maya geumé lôn keunoe u dayah. Meuninggai sinyak lôn baroe, lôn muwoe maya. Pikeran lôn kalut. Pikeran lôn nyoe sesok. Karena apapun cerita jih, ada masalah dengan perasaan. Maka lôn geupuwoe keulayi malam nyoe. 15 uroe ataupun 16 uroe lah. Sinyak, si adék Jauhara, meunyoe deuh-deuh bak YouTube ataupun bak FB, woe bak Allah. Lôn ka lôn cok sikap, saya tidak akan pergi ke mana-mana. Lôn neuk duek di Rauhul Mudi. Apa yang terjadi akan lôn hadapi, lôn keuneuk duek, lôn keuneuk seumeubeuet. Mungkin ka trok watée lôn hana lôn teubiet lé. Rupa jih han jeuet. Han jeuet ata nyan bak gurée-gurée lôn. Han jeuet ata nyan bak Abu. Até neulapor bak Abu, jeuet neupeugah lé Abu. Maka lôn malam nyoe lôn woe. Woe pakon? Lôn untuk jak tueng keuhidupan balek. Lôn geupeulahé di Kuta Krueng. Dan malam hari ini, lôn ka lôn anggap droe baroesa meuninggai. Siteungoh darah lôn ka woe dalam alam barzakh. Karena aneuk lôn hasil daripada darah lôn, dengan izin Allah, jeuet keu manusia. Jih nyan ka geupuwoe lé Allah, ka geucok pulang. Berbahagialah dia. Gobnyan ka bahagia, tinggai sagai geutanyoe nyang mantong udeb nyoe. Lôn anggap separuh nyawaku telah pulang. Lôn peugah bak ureuëng nyoe watée geupeugah-peugah, "Abiya tanggai bulan, buleuen-buleuen, neulangkah u gampông kamoe." Hana lôn jak lé lôn. Nangéh ureuëng laén, lôn ka lôn piôh. Pakon? Pakon Abiya neucok keusimpulan meunan? Nyan hak lôn, bék neuuroh lôn droeneuh. Bék neuatô-atô lôn, kon ka galak kuraya. Nyan kai woe akai jameun, kon akai Abiya, akai barô jih. Ilôn inoe idéh Kuta Krueng geuhôi Teungku Nyak Sôb, nyan kai woe akai Nyak Sôb. Abiya barô nan Abiya, kai hôi-hôi lé awak nyoe. Maka kuthô-thô ureuëng hôi phôn. Ha? Nyang ka teuntée hôi Abiya nyan hôi lé aneuk lôn. Malam nyoe lôn geupuwoe, lôn untuk tueng keuhidupan balek. Maka lôn cok beureukat di dayah Kuta Krueng Darul Munawwarah. Doakan semoga lôn bisa bergerak dengan normal. Walaupun saya ini bukan diharapkan, saya memang tak dibutuhkan, tetapi saya ingin mencari kehidupan yang sebenar-benarnya, yang bermanfaat keu lôn dan bermanfaat untuk ureuëng laén. Hai aneuk meutuwah, tanpa doktrin seorang guru, nyang ka jeuet kana geutuléh dalam kitab, peue neutuléh dalam kitab? Dalam kitab Alim Muta'alim, "Fawwid amrika ila ustadika li'annahu a'lam bihalika." Hana soe keuneuk ubat lôn. Óh watée lôn cok keuputusan, nyan hak lôn kareuna lôn ka rayeuk. Teutapi keuputusan lôn beurubah deungon neuyue telepon lé Abiya bak Abana. Peugah bak Abiya, malam Senin woe Kuta Krueng. Maka payah woe. Kenapa payah lôn woe? Karena tak ada yang lebih tahu siapa dirimu kecuali gurumu. Ma tanyoe, yah tanyoe, hana gét geutuoh tanyoe, kiban tanyoe uroe nyoe. Tetapi yang paling tuoh soe geutanyoe adalah gurée-gurée geutanyoe. Maka jangan coba bersembunyi daripada mata hati seorang guru. Gurée nyoe muphom. Dan lé geutanyoe nyang ka jeuet keu gurée, nyang tanyoe pih na gurée teuk. Dan geutanyoe murit, gurée geutanyoe kon gurée balée. Na gurée laén nyang hana taturi lé geutanyoe. Ubena gurée inoe nyang leubeh awai jak bak geutanyoe nyan gurée. Pakon? Kadang jadeh na beuet geutanyoe uroe nyan, malam nyan, karena ada orang lain yang mengingatkan gurée geutanyoe. Na gurée gantoe, na gurée mula, na gurée geuteumanyong bak gurée. Gurée nyan hana geuseumeubeuet glah geutanyoe, tapi gurée geutanyoe, geutanyoe geuh nyan. Soe nyang geutanyong kitab? Kadang-kadang bak adik leting, kadang-kadang bak abang leting. Karena hana geulumpok rop kamus, na makna nyang hana geuteupeue. Roh geutanyong bak ureuëng dalam bilék, padahai adik leting geuh nyan. Hai nyoe kiban roh meutuléh makna? Hai pulo kamus nyoe ka buet that. Geukheun lé adik leting geuh nyan. Na meutuléh bak kitab lôn Teungku, pulan. Nyan gurée keuh nyan. Meunyoe teukeudi hana ureuëng nyang peugah makna bak gurée kah, nyai gurée kah, trok ateueh balée, geukarang makna. Sisat keu meusaboh dayah. Nyan keuh jeuet tiada istilah geutanyoe tajak peugah droe teuhebat. Ngon ureuëng lokal geutanyoe gurée, bék na peugah haba salah macam. Dan meunyoe peureulée ngat berhasil hidayah, ilôn hidayah, idéh hidayah lôn peugah, hidayah droe lôn. Karena arahan daripada gurée-gurée, lôn mulailah di Rohul Mudi. Di dayah Rohul Mudi ada uang infak simalam 1000. Yatim kan yatim, wajéb meuseudeukah hidayah lôn, meunyoe hana kucukôp. Peugét peraturan agama nyan. "Wa anfiqu ala ma razaqnakum." Geuyue meuseudeukah sabe-sabe dan ngat beureukat, ngat bagaih trang até. Lôn deungoe sabe-sabe teuh meurumpok ngon gurée-gurée geupeugah, neupeugah, neupeugah. Saya keupingin sangat lôn keuneuk peubuet ata arahan gurée nyan. Ka lheueh lôn deungoe dalam kitab, ka lheueh lôn baca, ka lheueh geupeubuet lôn, maka lôn praktek di Rohul Mudi. Di Rohul Mudi wajéb meuseudeukah simalam 1000. Uroe nyoe dan ata nyan na lôn musyawarah ngon Abu, neuyue lanjutkan lé Abu. Sabab peuraturan idéh dayah lôn lagée peuraturan Kuta Krueng, dan lagée peuraturan Mudi, dan lagée peuraturan Jadru, lagée peuraturan Phon Ibo. Jai that peuraturan goe na, nyang ka jeuet ka lôn kupeugah gabong. Kupeusapat, kubina peuraturan, kolah teugeurok. Lôn camci ju bacut-bacut taho. Beuhi. Teumeureumpok ngon Abu, tanyong-tanyong lé Abu. Ka mulai beuet hidayah? Ka Abu. Kiban beuet idéh dayah? Lagée Kuta Krueng, Abu. Kiban lagée Kuta Krueng? Peuet watée, Abu. Lheueh suboh, boh gurée. Lheueh leuhô, malam. Man Abu na beda bacut. Kiban beda, beuet peuet watée. Lheueh suboh Abu, di Rohul Mudi hana beuet kitab. Beuet peue cit? Lôn yue beuet Quran, Abu. Mandum aneuk miet lheueh wirid suboh, cok Quran saboh-saboh beuet. Beuet-beuet tamat. Dari alif lam mim sampai tamat, watée ka tamat riwang lom bak thot. Pakon meunan? Ngat jeuet ya phai, Abu. Tabeuet mahé meuka ibeuet sabe-sabe ka maphai keudroe enteuk lagée ureuëng jak kheun kulhu lam gampông. Ha, hana gak teupeue surat Ikhlas nyan lé ureuëng. Hon jak kuat Samadiyah, putra lé Samadiyah nyan jak kheun-kheun kulhu. Maphai keudroe walaupun tan geuseumayang kulhu jeuet kheun. Kon gaphai, maphai bak geudeungoe-deungoe. Jadi bék malée geutanyoe Abu ngon ureuëng laén ipeugah hana hafid lam dayah tanyoe, maka lôn peugét hafid alami. Na ibeuet di dayah Mesir teukeudi na tinggai sajan lôn meulhèe thon, berarti lam sithon tamat Quran 12 goe. Wajéb tamat sibuleuen sigoe. Wajéb tamat sibuleuen sigoe. Na 12, na sithon, berarti tamat 12 goe. Man meunyoe 3 thon, 36 goe. Man 36 goe meunam juh kon jeuet ya phai, meunyoe jih hana ya phai berarti bangai that jih. Ata-ata thon dikeue masa hanjeuet maphai. Oh jeuet buat. Ha, meunyoe lagée nyan jeuet. Ka keuh beuet Quran. Teumeureumpok ngon Abu Mudi. Lôn jak peugah nyoe Abu ka mulai beuet. Kiban beuet idéh dayah kiban beuet. Gai Mudi. Dayah Kuta Krueng, gai Kuta Krueng. Dayah Mudi, gai Mudi. Kiban lagée Mudi, lhèe boh watée beuet. Bak padum lagi, poh 8. Poh 8 beungoh hai beuet. Lheueh leuhô dan malam, ék beuet. Lheueh suboh Abu, na lheueh beuet Quran awai. Pakon meutamah beuet Quran? Meunoe Abu, sira tapeurunoe phai Quran. Dudoe lôn peugah, i dayah Abu na lôn peuwajéb seudeukah. Hana peue-peue teuma nyan. Hana, Bang Abu. Pakon hana? Taci ngieng, bèk jeuet keu teungku kriet. Sabai tanyoe biasa teungku peugah meuseudeukah, tayue meuseudeukah, peugah bukah keh. Nyan hai cah bu. Asai ka ihôi céléng ka pura-pura geue keh. Teungku hana mo tao. Droe ku hana galak ku meunan-meunan. Ilôn kon teungku bela-bela klub, meunyoe kon-kon cit. Ku tabela klub salah malém teuh. Bola-bola pojok pih tanyoe ka tapeugah kornen. Ha? Bola awot pih tanyoe absen. Untuk bela droe, hanjeuet meunan. Kuta Krueng meunyoe teukeudi jalan, hana payah lé badan dayah. Cok dayah-dayah keudéh gob. Ha? Badan-badan nyan cok gob. Nyoe dub noe ramé ureueng. Simalam siribèe, papa teuh, gohlom na seujarah ureueng meuseudeukah papa. Meunyoe na ureueng yö bak geumeuseudeukah papa, nyan ka jeuet cok dong pasoe nyang tah, cok tah ya woe. Peue sit ka jak beuet keunan? Meunyoe kriet mantong lagèe gohlom ka jak beuet. Jak beuet mahli ka ta, mahli tahkek luwa dalam. Seudeukah euntak keu malam nyoe 1000 rupiah. Han seusuai ileumèe ngon seudeukah. Amal han seusuai ngon buet. Nyoe lôn peugah ata nyoe, Teungku meutuah, keu neumulai. Nyoe kutamah peuraturan malam nyoe Kuta Krueng. Bèk teugoe-goe. Nyang geupeugah lé Abu bèk Andrew, nyan hana si-si. Tapi nyoe kusatu kumeurumpok ngon Abu, kupeujadèh. Sabab pahala kon keu geutanyoe toe, keu mak keu yah teuh. Kiban cara jok, jok bak keutua glah, peuduek céléng inoe dalam meuseujid. Peuduek céléng raya. Simalam 1000, na ureueng 1000, simalam 1 juta, sibuleuen 30 juta, sithon kana gang barô saboh. Pane na tameuseudeukah 1000 sabe man. Até trok pai gampông tiek 5000 beumeuhi, meuhi na mudah rezeki bacut. Bèk lagèe-lagèe thot, bèk alhamdulillah, até trok toe. Até keureup alhamdulillah biasa. Teungoh cék cunok pruet até alhamdulillah. Ci cuba beuseudekah. Sabab péng nyan habéh cit. Watèe tameuseudeukah péng seb cit. Ideh ayah lôn aneuk yatim wajéb meuseudeukah. Lôn peugöt pengumuman, soe nyang hana péng céléng, cok bak lôn. Wajéb 1000, lôn bi péng 2000. 1000 keu céléng, 1000 ongkoh tiek, kupeu-upah meuseudeukah. Tapi hana papa kulom. Dan han papa, insya Allah, dengan izin Allah, dengan doa-doa gurèe. Lheueh bilék, nyan meunyoe na neujak bak dayah lôn, na bilék boton. Meunyoe bilék mita, meunyoe bilék tamita péng i luwa, bilék tiplek. Bilék péng céléng, sabe keudroe-droe, boton iteubiet. Berarti beureukat. Dan na seujarah, watèe tanyoe tameucéléng-céléng péng, tacok péng nyan tapeugöt bangunan walaupun ubit, kita punya sejarah. Dan geutanyoe han tawoe, kita punya seumangat untuk melihat sejauh manakah manfaat. Watèe singoh ka rayeuk, ka tameukawen, ka tawoe u gampông, tacok aneuk tajak intat keunoe u Kuta Krueng, jeuet tapeugah bak aneuk teuh. Peue tapeugah? Nyak, nyan bilék yah keupeugöt. Kamoe jameun meuripèe péng 1000 sapo. Kamoe meuripèe-ripèe péng simalam 1000 untuk kamoe peugöt bilék nyan. Beukateupeue nyak, kah bèk ilèe kawoe meunyoe gohlom kapeugöt bilék ramé-ramé keu saboh. Nyan adoe meutuwah ci cuba. Dan tanyoe ék beuet beuna ie seumayang. Pakon? Bèk galau. Bèk mawoe nah. Tanyoe kan sering tapeugah mawoe. Nyan péng ban trok i gampông, tapi teudahe-dahe geuh manok keuneuk daun. Teuteungoh-teungoh na teubalek. Na katokon pakon mawoe. Na ureueng jak tanyong bak Abi Hasan Syadzili, "Wahai Abi, apa yang terjadi dengan diriku? Aku padahal tidak punya masalah, tetapi hatiku selalu dalam kegundahan." Geutanyong lé Abi Hasan Syadzili, "Peue teuma na masalah mai droeneuh?" "Ka lheueh gohlom peugah lôn hana masalah." "Na utang na kadang." "Hana, hana masalah sapeue lôn lam donya nyoe." "Man pakon sit susah?" "Nyang ka hana kutukon kutanyong bak droeneuh. Pakon susah lôn? Pat nyang lôn duek hana mangat." Dudoe neupit lé Abi Hasan Syadzili, neupike-pike, peue teuma geupeuteubiet peundapat. "Tahukah kamu kenapa hatimu itu dalam keadaan galau?" Meunyoe bahasa uroe nyoe galau, meunyoe bahasa tanyoe dayah mawoe. Woe lagèe keureungkong keunong tujoh keunong pampung. Wei, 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 silop siblah-blah teuthon. Nyan hana that he, ha? Bak gulah, Roh meusikai goe, sikai goe-goe. Nyan ban muma, meunyo ijazah nyan ka tiep uroe meutuka. Aléh laju meuna tameukeupot. Biasa nyang i dayah. Dan nyan pih jeuet keu seudeukah. Tapi meunyo sikai goe hase, payah lakée idin. Ha, ben treuk meunoe. Alah, ibi siat. Ha, boh sikai, boh bai goe, tengok pleue ju bak gata nyan hanjeuet. Nyan desya teuh. Siat nyan keulai lam kitab hanjeuet. Teuma meunyo ijazah na pat dan idin. Keu seudeukah. Aléh pih ijazah meupo-meupo i teumpat. Ka ilhah bak kulah inan, dan trok tanyoe ijazah nyan inan, mantong uroe nyoe mantong inan. Kadang ureuëng-ureuëng po ijazah ka iwoe geupok. Man ék jeuet nyang ata gob teutap ata gob. Teutapi jangan pernah geutanyoe hana tabi idin. Nyang taneuk peugah kheun Abi Hasan Sazili, itu karena dosa batinmu. Kalau Allah sayang kepadamu, geutanyoe na dosa dalam até. Na dosa, dosa baten geukheun. Gohlom lahé dosa nyan. Nyan meunyoe Allah Taala sayang keu geutanyoe, geupeususah tanyoe udeb lam donya nyoe. Tajak keunoe kon, tajak keudeh kon, taduek inoe kon, taduek ideh kon. Nyan kheun galau. Pakon galau? Karena ada dosa baten. Kiban cara tapeuubat? Meunyoe kheun Abi Hasan Syadzili, ngat bék mawa, maka perbanyakkan istighfar. Selanjutnya iringi dengan salawat. Nyan cara peuubat mawa. Na katanyoe? Hana katanyoe? Ha. Tueng seumayang, meunyoe kira-kira ka mawa, ka tingat u gampông, u gampông hai tawoe cit. Itanyong lé ngon dalam bilék, peue lé kah teudahe-dahe? Hana kutanyoe. Pakon hana katanyoe? Hai ka kupeugah hana kutanyoe. Nyang hana meu'oh saoh tanyoe nyang keunong theu gob. Kan pakon kutanyoe na masalah, adak kupeugah dah hana katanyoe cit. Pakon? Susah ku. Pakon man susah? Nyang ka hana kutukon. Man kawoe gampông na, u tawoe ban trok. Pane na idin that. Taék beuet kon, tatreun beuet kon, sapeue-sapeue kon. Nyan péng na sajan teuh, tapi susah cit. Ngon beurangkat sawoe han paih geutanyoe. Göt iteumanyong lé ureuëng, han paih bak punyueng teuh. Nyan geukheun mawa. Itu galaumu tingkat tinggi na. Nyan meunyoe bit tapeutheun pungo. Sigop-sigop hai nyoe peuubat. Cara peuubat, jak bak kulah, tueng seumayang, seumayang hajat dua rakaat, baca istighfar sampai aman. Meunyoe hana aman, bék piôh. Meunyoe brat na desya baten, hai teuh desya baten, sakét até keu gurée. Geuteumanoe teuh meunoe. Tapung keunong seupôt. Nyan titangieng gak nyan silop oh teuh. Titangieng silop gak nyan teungku nyan. Geupreh. Bak yue preh lé tho geutanyoe. Oh, tayue preh teungku gak nyan ka jameun ka geupreh-preh deh. Beungéh teuh. Hana puas até teuh. Titangieng gak nyan kan tiet lé lahan jantong teuh. Nyang hana tapeugah bak gob. Tapi tanyoe dendam keu gobnyan. Nyoe lagée nyoe gila nyan keu geupreh. Até na aneuk gobnyan nyoe han kuwoe ilée kupreh. Tantang ka teuntée na até dayah. Nyan desya nyan. Desya baten geukheun. Meunyoe Allah sayang keu geutanyoe, langsong geubalah susah. Maka sadarilah, meunyoe geutanyoe ka susah, nyan geutanyoe na masalah baten deungon Allah. Cara peuubat jih bagi, nyan nyang ék, nyang teungoh peuubat droe teuh dan gurée geutanyoe. Kareuna seuréng geutanyoe teuh meureumpok ngon gurée, kiban cara teungku gata susah lôn, na tueng seumayang, na baca-baca seulaweuet keu teungku. Geutanyoe hana yakin teuh. Ka tapeugah susah nyan geukheun. Nyo kan? Nyo, awai lôn jak beuet, kiban ka peugah kon. Nyoe keuneuk peugah peungalaman ata nyang beurojih-beurojih bak lôn. Uroe nyoe lôn peugah bak ureuëng droeneuh. Meunyoe jeuet neupaké, neupaké. Udhu beuna, seulaweuet beuleu, peuraturan bék meunentang, dan usahakan geutanyoe beuseulalu dalam ridha seorang guru. Lé gurée-gurée nyang teungoh seumeubeuet, bék gabuek-gabuek meukawen gurée meutuwah. Anseb gurée dayah, bék saát payah gabong lah. Man ka lheueh tamé tunangan Nabiya, hai meutuwah dara barô kah gohlom teuntèe panyang umu. Takot, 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 takot. Roh meu-ék peulami ngon mak tuha. Hai pakon aneuk ka meuninggai. Tameukawen ni tanyoe ngon aneuk yatim, man geulantoe aneuk ka payah taduek ngon mai. Nyang taneuk peugah nyan hana payah tarencana. Dan ngon sabab yatim, kadang-kadang tanyoe hana lé ayah. Nyan bèk jeuet keu masalah nyang hana jak beuet. Awai yatim lôn ngon awak kah. Awai yatim lôn ngon awak droe keuh. Awai lôn rasa yatim. Lôn jak beuet droe, lôn jak beuet adék. Yatim lôn 2001 meuninggai ayah lôn watèe nyan aléh 2002. Daerah nyan hana gèt that ingat lôn. Maka adék lôn teungoh na i dayah, lôn hana lé harapan untuk bisa balek u dayah. Watèe nyan lôn di Mudi glah lapan. Lôn jak bak Abu. Watèe nyan lôn jak bak Abu, lôn tanyong. Lôn jak bak Walid, watèe nyan kamoe meuhôi Walid. Neutanyong lé Walid, "Ho taneuk jak?" "Abu, lôn jak mita péng lôn." Nyang na deuh bak lôn watèe nyan jak u Malaysia. Geutanyong lé Abu, "Keupeue teuma tajak tamita péng?" "Meunoe Abu, meunyoe teukeudi lôn mita péng ilôn, ibeuet awak nyoe na lhèe, meunyoe lôn duek lôn i dayah hana soe mita péng. Takot-takot lôn sidroe i dayah, awak nyoe hana soe kira beulanja." Neuiem siat. Nyan treun beuet beungoh di Balai Beutôi. Dudoe neukheun, ka teuntèe na teuma péng nyan. Taci mita lé Abu, takot aneuk meutuwah hana péng teubeuki. Nyoe kupeugah bak droe keuh takot hana péng. Dan nyang yue jak beuet kah kon lôn. Nyang yue jak beuet kah, nyan peuraturan Allah, peuraturan Rasulillah. Kah meunyoe kajak beuet kareuna geuyue jak lé ayah keuh, hana payah jak lé. Pakon? Ayah kah ka meuninggai keuh. Berarti hana payah jak lé. Tapi meunyoe jak beuet nyoe kareuna peurintah Allah, kareuna peurintah Rasulullah, sebagaimana dalam Al-Quran, coba lihat surat At-Taubah. "Falaula nafara." Kenapa tidak ada di antara kamu yang keluar daripada kampung halaman, neupeugah lé Allah, untuk belajar ilmu agama? Kalau kamu telah alim dengan ilmu yang diberikan oleh gurumu, maka kembalilah kamu kepada kampung halamanmu, ajari kaummu, dan beri khabar ketakutan. Artinya, berikan berita tentang azabku kepada mereka. Tanyoe tajak beuet nyoe peurintah Allah. Nyoe tanyoe keulompok-keulompok geupeuhijrah lé Allah. Na ka tu'oh barô malem teuh. Peuduek malem ilèe ukeue ngat malem. Hai, keunoe ka ngieng ilèe, bèk jak beuet gob, jak beuet kah, teungiek-ngiek tang tuha. Meunyoe beuet beubiet-biet, na ka teungoh ngat malem. Niet ilèe hijrah beubeutôi. Lôn watèe nyan neupeubeutôi hijrah lôn keulayi lé Walid, lé Abu di Mudi watèe nyan. Kheun Abu, meunyoe nyang yue jak beuet kah Allah, neubaca ayat sikrek, ata nyang meutuléh dalam kitab Alim Muta'allim. "Wa may yajhadu fina lanahdiyanna subulana." Kalau kamu berjuang membela agama Allah, Allah akan bertanggung jawab terhadap kehidupanmu. Jalan keluar na bak Allah. "Wa may yattaqillah," siapa yang takwa kepada Allah, "yaj'al lahu makhraja warzuqhu min haitsu la yahtasib." Sampai ngon beungoh nyoe, sampai ngon malam nyoe, ngon inoe hat jeuem, mantong imusu, mantong deuh su nyan bak punyueng lôn. Até lôn neuk plueng, watèe lôn neuk beurangkat, teuingat lôn lé ata geunaseuhat nyan. Sidroe lôn lam kantô neupeugah ata nyan. Dudoe neuteurjeumah lé Abu, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Ka jeuet lôn hafai ayat nyan. Nyang hana lôn tu'oh watèe nyan teurjeumahan jih. Neukheun lé Abu teuh, "Ah, na sahabat geujak tanyong bak Rasulullah, 'Ya Rasulullah, siapa sebenarnya orang yang begitu mulia di sisi Allah?' Wa may yattaqillah, may yattaqillah itu, man itu siapa, ya Rasulullah? Kok bisa Allah menjamin untuk selama-lamanya kepada orang itu, yaj'al lahu makhraja? Dia tidak akan pernah ada masalah dalam dunia. Kalau ada masalah, Allah akan segera menyelesaikannya. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Rezeki ureueng jak beuet, rezeki ureueng ya keu Allah akan ada dalam tanggung jawab Allah. Siapa mereka, ya Rasulullah? Nabi neukheun. Sira neukhém Nabi neupeugah, "Man tafaqqahu fi dinillah, kafallahu ma ahammahu wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Tahukah kamu siapa may yattaqillah yang sebenarnya? Hana, ya Rasulullah. May yattaqillah yang sebenar-benarnya, yang neuakui lé Allah adalah man tafaqahu fi dinillah. Meunyoe tapeubasa cit, peue makna man tafaqahu fi dinillah? Ureuëng nyang geumeuseuleuk, hana malém ma, hana malém yah. Tabeudôh geutanyoe tajak mita ureuëng malém. Tameuseuleuk, takubah gampông, takubah ma, takubah yah, tajak keumarom inoe i dayah. Keupeue takeumarom? Ngat céh beujeuet keu ureuëng. Bék jeuet keu cangguek. Bék até geusuek i gob salah. Nyoe tanyoe nyoe, nyoe teungoh takarom droe keudroe. Man tafaqahu fi dinillah. Orang yang berusaha sekuat tenaga. Tafaqah. Apa itu tafaqah? Tafaqaha daripada tafa'ala. Mantap bina. Faedah bab takalluf. Berarti hana cerita woe meunyoe gohlom habéh muphom. Étna ukuran muphom sampai tatusoe-soe droe teuh. Nyang teuh soe droe teuh nyan, man arafa nafsahu arafa rabbahu. Itanyoe nyang biasa tadeungoe, man arafa rabbahu, siapa yang kenal dirinya, maka dia kenal Tuhannya. Watée neuboh makna yang sebenarnya, man arafa nafsahu arafa rabbahu. Nafsu tetap pada nafsu. Artinya, siapa yang telah tahu bagaimana yang dikatakan dengan nafsu, maka dia pasti tahu siapa Tuhannya. Nampak? Nafsu nyang peureulée peugah. Nyang keujeuet Nabi neukheun, "Asyaddu a'da'uka nafsuka." Musuh paling besar dalam hidupmu, wahai hamba Allah, bukan manusia. Musuh paling besar yang engkau hadapi, wahai manusia, bukan syaitan, tetapi musuh yang paling halus pergerakannya dan siap menghancurkan hidupmu dunia wal akhirah, dan bahkan punahlah harapanmu untuk masuk dalam ridha Allah. Nyang teuh musoh paléng brat, paléng parah, paléng juak untuk geutanyoe hadapi. Dan hana maté-maté di jih. Nafsuka, musuh terbesarmu adalah nafsumu. Jadi tanyoe peureulée mujahadah. Meunyoe i dayah tanyoe teutrok buleuen puasa geupeukaluet teusiat. Geuyue meuratéb sebanyak-banyaknya. Geuyue istighfar, geuyue uzlah. Maka Nabi neupeugah, "Man tafaqahu fi dinillah." Tahukah kamu may yattaqillah? Itulah man tafaqahu fi dinillah. Orang yang selalu berusaha untuk memahami agama Allah. Orang itulah yaj'al lahu makhraja, yang geutanggung jaweueb lé Allah. Tidak ada masalah dalam udeb nyoe. Warzuqhu min haitsu la yahtasib. Teungoh tabeuet bék tapeususah droe keu péng. Teungoh taseumeubeuet, bék tajak pike keu beulanja udeb. Gohlom lahé kah, gohlom lahé ma kah. Allah ka lheueh geupeugah dalam Al-Qur'an, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Kalau kamu meragukan tentang itu, berarti kamu meragukan tentang Allah. Meragukan tentang Allah, maka murkalah Allah kepadamu, yakni neraka Allah Taala dipersiapkan untuk gata. Bék thé-thé bak beuet. Nyoe ka kuturi keu mandum kaci plueng kupupok boh han. Lôn nyak gura até kabuk até, até ka kucok keusimpulan. Nyoe ka kuturi keu kaci, meunyoe meukaleueng-kaleueng ngon lôn. Aneuk eunteuk kupeuteupat. Meunyoe meukaleueng bak jalan kupupok dan kutu'oh pupok han salah lôn. Kutu'oh pupok kali peurunoe lewat peurunoe, lagée nyoe cara neupéh Abiya nyoe han salah droeneuh. Tho nyang musibah-musibah hai. Karena nyang kupoh kon kah, nafsu kah. Bit, bit pupok, bit. Pakon pupok, kon droe keu kupupok, nafsu. Hana plueng lam dayah adoe meutuwah. Ka lheueh tapeugah bunoe, meunyoe kon malém, dua boh pilehan. Tanyoe tajak keunoe maén. Hai, nyoe awak kah nyoe bék ka pike droe keu ureuëng maén awak kah ho. Nyoe lôn malam nyoe kupeugah haba kon ngon ureuëng, ngon arwah. Teumpat awak kah ka inoe ipai lampôh jeurat. Nyang keujeuet kupeugah haba, payah peugah haba, beulagée peugah haba ngon burông ngon bhô. Kah geujak mé lé ma keu keunoe manyét geujok. Bak tho geujok bak abu. Neujok bak abu, neujok bak gurée geutitip, manyét kah man saboh geumé keunoe. Lampôh jeurat tanyoe pat, nyoe Darul Munawarah nyoe lampôh jeurat. Batée jeurat pat, papa nyang taéh hana batée jeurat. Wah nam pat. Nyoe bèk sampai balek nyoe gadôh batèe jrat. Jeuet keu burông hana meuho-ho. Meunyo jadèh kawoe ka balek u bagah, bèk ipuplueng kubu gob. Payah kajak-jak teungoh cot uroe. Manyét tanyoe geumè keunoe lé yah teuh, nyoe hana kuat treun lé bah upoh 12. Mampoh padub piôh nyang biah, hana kupiôh lé. Ni hana maté, ku hana kupeulon mi. Trép-trép siga-ga kuteumé keuh. Rayeuk buet malam nyoe ya, ilôn teuingat-ingat kuat that. Hai, kupike bak geupeuitheuk pre. Nyoe beuban lôn, seubeutôi jih lôn peugah barang kapeue beuban lôn, dalem lôn, salah lôn. Teutapi lôn ka lôn pasrah. Bèk rugoe kapré adoe meutuwah, kadang na meutuwah lidah lôn malam nyoe. Lôn meudoa keu droe lôn ilèe. Dan ata nyang lôn peugah nyoe kan, ék na faedah keu awak droe kan. Nyang peureulèe kameudoa adoe meutuwah lôn nyang kupeugah nyoe beuikhlas ku. Sabab meunyo hana ikhlas bak lôn peugah, nyan hana faedah keu awak droe keuh. Kalau mulutmu yang berbicara, maka yang dengar adalah telinga. Tetapi kalau hatimu yang berbicara, yang mendengar juga hati. Kalau bisa malam ini kita berbicara dari hati ke hati. Bèk kapike hanjeuet ku. Kaya meunan gurèe. Kai pike lah banyoe droe ku hanjeuet ku tanya. Ma beuo teutakheun meuhi that geutanyoe putra na ni. Tantang kata yang pemuda-muda droe teh. Tanyoe bak tajak beuet nyoe bubrat payah tadoktrin droe keudroe. Manyét tanyoe nyoe geumè lé ma teuh. Meunyoe manyét geumè, watèe tawoe beujeuet keu ureueng. Meunyoe teukeudi ban trok keunoe, na ureueng trok keunoe, hana meudup boh watèe seumayang lom. Lôn inoe i dayah Kuta Krueng, teumasok inoe i dayah Kuta Krueng, di dayah Darul Munawarah nyoe, ilôn kupeugah droe ku lahé trok keunoe Kuta Krueng, kon i Jeunieb idéh lahé. Nyang i Jeunieb nyan kujak keunoe u donya, ku-eu mata uroe. Kuteupeue na uroe na malam trok keunoe Kuta Krueng. Muphom lôn na seumayang limong watèe trok keunoe Kuta Krueng. Dan lôn nyang kheun phôn. Teumasok lôn ureueng kheun phôn, mungken awak laén na sikheun mah na kudeungoe ilôn. Teugeutanyong lé mak lôn gak saweue lôn watèe nyan sibuleuen lôn ka trok keunoe Kuta Krueng geujak gak saweue dari Jeunieb. Kiban trok dayah. Bèrèh. Bèrèh sibeujeuet. Putra nyang na beda ngon i gampông, geutanyong lé yah lôn, na beda dan brat. Putra nyang brat, i dayah saat seumayang. Nyan lôn kheun phôn. Meunyoe bak watèe nyan, bak masa letting tamong thôn 2002, lôn nyang kheun. Pike keu dayah saat seumayang. Kiban saat seumayang, lheueh maghrib ka ya ta isya. Lheueh isya, ta isya ka suboh. Lheueh suboh luhu, lheueh luhu asa nyang maghrib lah. I gampông, meunyoe na maghrib. Ilôn nyang gak yakin kuat idéh Jeunieb sigohlom kujak Kuta Krueng, seumayang bak watèe sagai. Nyang laén, ya banyak nyoe tampông lôn. Hai ho nyang kungeng pih sama ngon lôn ti. Meusawa-sawa teungku seumayang limong watèe nyang ka jeuet Nabi Ibrahim geumeudoa. Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati. Rabbana wa taqabbal du'a. Nabi Ibrahim kheun ata nyan. Ya Allah, jadikan kami orang yang mendirikan salat. Jadikan daku dan anak keturunanku orang yang menjaga salat, yang menjaga sembahyang itu. Dan jadikan diriku dan keluargaku manusia yang Engkau terima doa, ya Allah. Rayeuk. Rayeuk masalah tanyoe tinggai lam donya nyoe. Nyoe tanyoe tajak beuet nyoe, beumuphom. Trok keunoe nyoe nyak manyét. Bèk ilèe kawoe meunyoe gohlom udép. Nang keujeuet lôn sabe lôn peugah. Jangan cari-cari masalah dengan gurumu. Keujadian inoe i dayah hanjeuet lapor keudéh u gampông. Bèk beuôk na geudhôt lé teungku kai lapor bak ma, lapor bak ayah. Na aduen keu peulisi ban lewat ka kajak peugah, kaci lapor awai kudrop jih. Kapike kah mantong na aduen keu peulisi. Keu komandan paduen ku. Mah na peugah-peugah. Ya, aduen kah kadang aduen keu peulewat uroe. Kutelepon ka peulewat keudéh sayang daripada ikru dalam moto, ka peulewat ju keudéh. Hei, dah kai latihan. Bék tajak lapor bak po nyoe, lapor bak po jéh masalah tanyoe di dayah. Tanyoe nyoe teuntra. "Man kharaja ila talibil ilmi kana kal mujahidin." Rasulullah yang memberi jaminan. Siapa yang keluar daripada rumah menuju tuntut ilmu agama, maka kamu itu tentara Allah. Kan kalau kupeugah tanyoe di masjid Jumat nyang ka u likot jéh. Watée lôn khutubah uroe nyan. Ureuëng nyang teubiet di rumoh tanyoe teuntra Allah, teuntra Rasulullah. Bék cengeng. Kiban teuntra teungiek-ngiek. Hana peue-peue ka klik pajan lewat. Meunyoe bit lewat euntak ngon pansiun mantong pangkat mirah sikrek. Hana lewat-lewat bak pangkat bak dua krek mirah. Gadôh hu-hu campli hu nyan tengok campli mirah nyan tabe-tabe. Mulai trok geutanyoe keunoe lagée-lagée thot sampai ka tuha tawoe hana ié pangkat. Geutanyoe seumeubeuet dari glah sa, glah dua. Trok bak glah dua lagée glah sa lom. Meunan dong tapeugah teuba ureuëng. Nyang di dayah Kuta Krueng nyan ubena ureuëng mandum aneuk murit lôn. Buhan mah. Saat pulang glah. Asai ka trok bak kitab hana baréh, kau masalah. Pane nyoe meunan. Memang nyoe. Preman awak nyoe ka ingkar rayeuk-rayeuk nyan, nyan awai awak nyan bak lôn ngon ibu awamé. Boh peue tapumbong droe teungoh that-that thon. Walaupun awamé nyan modal utama. Nyoe keu lôn jak kheun bak guru nyang lagée nyan. Lôn peugah, gurée meutuwah beuna perbedaan. Bék neupeutreun doktrin nyan bak aneuk droeneuh. Beugagah geutanyoe bék dong bak-bak thon. Tanyoe geujak keunoe manyét geumé lima teuk. Tugaih gurée. Tugaih gurée untuk geupasoe nyawöng. Meunyoe nyawöng tuboh ka geujok lé Allah, nyawöng iman dan Islam, intang teuh neutitip lé Allah meulalui lidah para guru-gurumu. Nyoe dayah Kuta Krueng Darul Munawarah nyoe bengke Honda reuloh nyan. Nyoe awak kah nyoe Honda meumasalah. Walaupun keluaran tahun tinggi, tetapi na onderdilnya yang sudah rusak parah. Geumé awak kah keunoe dayah, nyoe awak kah GL Pro, jih reudeh Honda Beat. Ha, tanyoe Honda meuklot, lé awak jih Honda Matic. Tapi sama-sama masalah. Putra salah, na salah maséng-maséng. Meunyoe tanyoe umpama Honda, yah kah até geupeuhu lampu sen geutigon rot wie hu rot uneun. Alamat meunyoe geujak bak jalan ipupok lé ureuëng ipe kupiah geuh. Honda baru mantong, hai bagian lahé thon 93. Kah dong padum lahé keuh? Ci beugagah bacut teuntra. Oh, watée kutanyong thon padum, siap dan. Ha. Teuntra tanyong, thon padum? Thon? 2008 lahé keuh. Nyoe padum thon kah? Ha? 12 thon, aneuk keuh padum kah? Aneuk phon. Aneuk phon kah? Bék kakhe, bék kakhe, walain sama teumandum. Sama ngon lôn nyan, hana peue-peue, lôn aneuk phon tadi. Ha, hana kah kai kah? Hai, hai, gohlom seuleusai, tiduek beugöt lé. Laporan gohlom seuleusai. Hana kah keuh? Mabit keunan? Ha? Hana? Mak kah padum umu keuh? Bék kakhe, ilôn na, awak kah bék ka seumiké panyang-panyang that, ilôn na peue kutanyong bak jih. Padum umu mak kah? Na teuingat keuh? Hana katanyong? Nyoe teuka woe nyoe katanyong, bang. Lheueh uroe raya kujak lom keunoe keulabot bak lôn. Ayah droe keuh? Hana kateuduek cit. Berarti droe keu 2008 lagi. Nyoe uroe nyoe 2020. 12 thon muka. Berarti, watée lôn kujak keunoe u dayah Kuta Krueng, mak kah mantong geumeu'en chè. Ya, lôn ubé kah teukuat beuet jameun. Beutôi. Nyoe malam nyoe lôn kuteumanyong bak kah kah? Na meuria keuh? Ka bèrèh. Ka lewat ilèe kah saboh. Teuntra tanyoe geujak jok keunoe lé ma teuh. Nyang peurtama status geutanyoe teuntara. Maka gurèe-gurèe ateueh balèe nyan peulatih. Nyang batat-batat payah trom, hah lewat. Na ka ngieng latihan teuntra ie mata ie, nyan meunyo han ék iplueng, ngon urang budé kaleueng bak dada. Gadôh nafah, sigohlom gadôh, dong siat beucot walaupun hase dong. Ipeuduek lé komandan meutimpan langgot, idéh langgot hanjeuet teungoh, siap dan. Langgot idéh siap dan. Meunyo iteungoh itrom lom. Teuntra hanjeuet leumoh-leumoh. Hana goe meulanggar HAM awaknyan. Ka itrom cit. Tanyoe baru tapura-pura cutian ka masalah nyoe masalah jih. Hanjeuet, dah tanyan hanjeuet lapor-lapor keudéh gampông hanjeuet deh malém. Na kisah Syekh Abdul Qadir Jailani cilok lé. Bèk durhaka geutanyoe. Maka geucok tanyoe lé yah teuh, geumé keunoe, nyoe lé gurèe-gurèe, gurèe-gurèe nyang tukang seumeubeuet, watèe tamong aneuk barô neutanyong bak ureueng po honda, nyoe peue salah bèk meuneubongkar beurangkaho rugoe abu. Cit tanyong bak yah, nyoe peue salah nyoe? Nyoe ka neupeutamong keunoe honda, honda barô goe. Geupeugah, masalah that hana, teuma lampu nyoe salah meuklek-klek. Berarti nyan tugaih droeneuh pareksa wayeu. Bèk nyak gantoe ban. Hana soe tanggong jaweueb nyan. Dan itanyoe nyan, nyoe honda brôk geumé keunoe. Peugöt honda brôk, hanjeuet peugöt barang-barang kaho. Payah peugöt bacut-bacut. Harus le, indram, ngon solar ataupun bensin. Meuhan bak tabuka baut putôh. Keunong palée, keunong seupôt, nyan biasa. Idroeneuh dewan guru neutanyong, bak yah ma, bak yah aneuk miet ataupun bak ureueng nyang intat. Nyoe peue salah. Angén that habéh, berarti bocoh halo. Nyang kiban cara peuubat, malam tapeuék beuet, singoh beungoh, kadang payah indram, bèk kaklik, kamoe teungoh meuseutôt, intang tah bocoh. Ngat tatu'oh tho bèk bangai. Nyan ka lheueh nai, kamoe nyoe ureueng keurija bak bengke nyoe. Muphom kamoe ata nyan. Nyang jeulaih itanyoe ureueng keurija kon ureueng tanggong jaweueb. Toko ata abu. Neuyue jaga bak abiya, neuyue jaga bak gurèe-gurèe bandum. Itanyoe ureueng keurija bengke, bèk sampai rugoe toke. Bèk yue gantoe patré, tagantoe seulendé. Meumasalah nyan salah geutanyoe. Dan di awak kah bèk kabantah, awak kah si honda brôk, geujak jok keunoe maté. Peureulèe kamoe, peureulèe yah, peureulèe ma keu geuyue peuudép. I kamoe peunteng honda beuudép, cara na bak kamoe. Peue keu kamoe glueng lah. Kamoe trom lah. Kamoe pugrôp. Kamoe plôh. Kamoe suet. Kamoe koh ranté. Nyan hak kamoe. Bèk kaplueng. Meuninggai abu keuh. Takot-takot gohlom meusambong wayeu, geupike hu lampu teugeujak lam seupôt, geupok bak u soe tanggong jaweueb. Salah kah? Artinya mak ngon yah teutamong dalam neuraka. "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa." Ubé raya ayat Al-Qur'an nyang neupeugah lé Allah, ma ngon yah geujak keubah kah keunoe lam dayah, kon kareuna hana sayang. Sayang geutat-that, nang keujeuet geukeubah keunoe, rayeuk tanggong jaweueb ma ngon yah nyang geuyue lé Allah Taala dalam Al-Qur'an. Maka berbahagialah dikau. Nyoe tanyoe nyang ka trok-trok keunoe dayah beuseunang teuh. Nyoe itanyoe ureueng nyang ka geujamin lé Allah bèk tajak seumike keu péng. Péng nyan na keudroe. Allah Taala hana mungken geujak peudeuk geutanyoe. Nyoe tanyoe nyoe teuntra Nabi. Teuntra Allah. Hanjeuet deuk teuntra. Teuntra makanan ijaga lé peumeurintah. Allah Taala nyang bri peurintah, Allah Taala nyang jok makanan keu geutanyoe dan hana geupeudeuk lé Allah. Pakon meunyoe deuk teuntra bahaya? Pakon bahaya? Ngon teuntra hai teundeuk itimbak ngon. Irok budé itimbak sama keunoe. Hanjeuet deuk ureueng dayah, ilong sabe kupeugah. Meunyoe deuk awak dayah ka meuninggai ureueng gampông. Bèk ka khém geudeungoe ndre. Hanjeuet deuk ureueng dayah, meunyoe ka deuk ureueng dayah nyan meuninggai ureueng gampông. Pakon meuninggai ureuëng gampông? Tanyoe peureulée bu soe pingan, asai ka na ureuëng meuninggai seumayang manyét, bi bu. Meunyo na utang, bi seudeukah. Brat le masalah, na tahlil. Na gurée han sép jeulamé, na dong kubu. Kon takira bak proyek inan, meunyo proyek pakon ma. Peue masalah proyek droe Allah Taala. Ata nyang na dalam syariat, hana jeuet keu masalah. Dan saboh treuk, syahidallahu annahu la ilaha illa huwa. Tidak bangga geutanyoe. Peue han reman nyan. Allah Taala nyang peugét jaminan. Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa. Allah telah naik saksi, "Akulah Tuhan yang sebenarnya," kata Allah. "Tiada Tuhan selain Aku." Wal malaikah, nyang tem ék saksi Allah Taala Tuhan adalah para malaikat. Wa ulul ilmi qaiman bil qis. Meunyo i langét, ubena malaikat mandum geuakui Allah sebagai Tuhan. Inoe i bumoe, nyoe keuh geutanyoe geucalon lé Allah, ureuëng nyang turi Allah. Orang yang mengenal Allah, maka orang itu akan geupeusah lé Allah tamong dalam Bék kaplueng nyan. Ah, nyoe tanyoe nyoe cucoe Nabi Adam. Nyang na peurumoh Nabi Adam, lôn hana kurumpok lom seujarah Iblih na peurumoh nyan. Mahom kadang wakah na kitab barô. Tho-tho lé karang kadang. Nyang na meutuléh lam seujarah Nabi Adam nyang na peurumoh Siti Hawa. Nyang na keuturonan Nabi Adam. Iblih hana geupeukawen lé Allah. Ngieng na meukawen keudroe hom. Hana tateupeue. Nyang taneuk peugah tanyoe nyoe cucoe Nabi Adam. Dalam tuboh tanyoe na darah teumpat Nabi Adam, Allah menciptakan Adam di dalam sorga. Dan Adam telah pulang ke sorga. Kita ini cucunya. Adam menunggu kita di alam sorga beserta Siti Hawa. Nabi Adam geupreh geutanyoe. Nek tanyoe Siti Hawa geupreh geutanyoe. Bidadari dipreh geutanyoe. Tanyoe nyoe cucoe Nabi Adam. Dalam darahmu ada darah Nabi Allah Adam. Adam makhluk Allah, neuangkat menjadi rasul, dan beliau adalah khalifah yang menjalani rutinitas hak Allah yang neuyue lé Allah Taala melalui Nabi Adam. Tanyoe nyoe teumpat geutanyoe kon lam donya. Teumpat Nabi Adam kon i donya. Dunia hanya singgahan. Dunia hanya tempat hijrah. Untuk apa hijrah? Untuk mendapat balasan yang lebih baik. Maka, sebelum geutanyoe jiôh meulangkah, benarkan dulu niat hijrahmu. Kamu hijrah ke dayah Darul Munawarah untuk apa? Tanyoe nyang agam-agam, tajak keunoe dayah Kuta Krueng, taminah dari gampông, geupeuhijrah geutanyoe lé ma teuh. Peubuet geutanyoe keunoe. Malém. Lôn keuneuk mita iéleumé sampai jeuet keu seumeubeuet keuneuk peudong dayah. Maka, sebelum itu engkau dapatkan, jangan pulang. Tanyoe tajak keunoe na idola teuh. Hana ta idola tanyoe keu idola lé mak teuh. Awak droe keu geumé keunoe dayah Kuta Krueng lé mak teuh, mandum mak geutanyoe geuharab geutanyoe beulagée abu geuh. Meunyo yak beuet hana sama ngon abu yak beuet, hana peue kaya harab, ka jeuet keu awak. Bék sumak dayah-dayah buah wakah. Ngumpul cap dan sibuk gob-gob bak peugah bilék. Hana faedah. Nyan abu bak nyan yak beuet jameun. Rhot breuh-breuh geulang luweue. Watée neuwoe abu hana ie raya, watée neubalek abu dari sinoe, ka ie raya. Tutoe-tutoe trieng paih neugeulheueh lé abu. Meuputa teutuwoe. Rhot abu lam lueng, nyan lueng bak teungoh blang Kuta Krueng. Breuh dua aré, beu itheun sibuleuen. Hana keunoe bayang lôn. Nyan geutanyoe. Warée geujok breuh lé ma teuh. Beukah babah teuh takli. Hai dan teundeuk. Memang abu dub nan geujok lé ayah, lé ayah neuh. Pakon abu kon ureuëng kaya, abu ureuëng gasien. Breuh dua aré, keungkot uriek dua boh. Abu neupajoh bu ngon u. Nyang ilôn ngon punyueng nyoe kudeungoe nyang pat lam musala nyan sagoe lam geupeugah di masjid. Meudeungoe kamoe meunoe rupa jih ureuëng yak beuet. Ilôn lôn pike abu, lagée abu ju. Watée gak beuet nyan ka lagée abu ju. Rupa jih ka. Neuyak beuet u mudi ngon tapak neujak. Watée rhot lam lueng nom na bu. Ngom ulée kareuna ie raya that, itôh ujeuen malam Jumat nyan raya that. Lheueh Jumat abu neubalek. Neukueb breuh, meureumpok breuh, ka bulut. Trok keudeh u mudi, geucok breuh nyan na adée. Dub na peujuangan abu. Hana neuwoe, padahai barô bak teungoh. Antara lueng nyan ngon woe Kuta Krueng, dari teungoh lueng jak u Mudi, geuteungoh lueng geuwoe Kuta Krueng, thanteun, han woe, geupeutrok keudeh u Mudi. Neujak seutôt u, kareuna ié tajam that hana meurumpok. Neuteungoh abu, neusampôh ié mata, kareuna weueh neuhadap barangkaban, nyan keuh breueh dua aré nyan meurumpok. Nyan breueh lam eumpang nyan, eumpang peue kheun, eumpang iboh ubeuet. Ha, eumpang gatieb nyan, nyan breueh nyan nyang na neurumpok neubeudôh neujak. Trok keudeh u dayah, neupeugah bak Abon, neumeuseuleumah sabab hana laén. Geulakée idin bak Abon, neujak keudeh u Tanjongan. Geujak seutôt kareuna nyan ié nyan ilée keudeh u laôt, Samalanga u Tanjongan. Meurumpok u saboh, u neukarang dua, putôh karang, nyang na meurumpok saboh. Saboh u sibuleuen beuitheun. Kiban cara neumagun, neucok breueh beuôk neupeugah, neutagun. Keu eungkôt geuphok u, geucok sikin. Ya, meusti lagée nyoe brôk u, neucok sikin neusie. Neusie u, meubinoe, lagée tanyoe keu gura-gura tapajoh u riek. Hana mangat babah teuh, abu keu meubuleuen nyan keu eungkôt. Neuabu meulhée boh am, neucok u nyan, neumamoh keu eungkôt. Kuah tan, sambai han. Itu perjuangan na. Kalau kamu, meunyoe awak kah uroe nyoe, kalau kalian berada di Kuta Krueng, berarti ikutilah jejak, jangan mengeluh. Kita orang beriman, kita orang Islam. Na ka teungoh ureuëng Islam, jangankan menyerah, mengalah pun tidak. Jangankan untuk mengalah, mengeluh itu bukan tipe orang beriman. Hana plueng-plueng. Meunyoe plueng di dayah, menyerah, pengkhianat kah. Mengalah pih han, wét-wét, tawoe han, taék beuet tan, nyan han ék lé geukheun. Geutanyoe na, kon tamenyerah, meunyoe menyerah ka keubah dayah, mengalah hanjeuet. Jangankan untuk mengalah, mengeluh pun tiada. Itu orang beriman. Maka geutanyoe tahijrah, tanamkan pikiran untuk alim, baru duek dayah. Lôn nyang hana malem, hana kuwoe. Péng ubé abéh. Na ka ngieng ureuëng peugah rumoh. Na gak pike abéh péng saboh miliar? Hana. Pakon? Uroe malam geumita péng geuneuk peugöt rumoh lhée boh tingkat. Hana ata göt, ata-ata brok ladôm geucok. Nyang peunteng hot gobnyan beutrok. Pakon? Até gobnyan cukup jiôh ka geutanom. Nyoe lôn kumita péng 10 thon. Target lôn, moto saboh, rumoh saboh, peurumoh cék saboh, moto cék saboh. Lheueh nyan barô mita aneuk miet cék. Nyan han geuwoe-woe lam rantô deuk-deuk droe geuh. Geumita péng. Geupeugöt rumoh, hana geupike ka abéh péng. Geubloe busoe, ubé seb. Geubloe sumen, ubé seb. Ipeugah lé ureuëng, "Hai, bék raya that neupeugöt rumoh, hana rumpok duek. Takot gohlom lheueh rumoh, kôb lheueh rumoh barô treuk." Hai kuburan. Geupeugah, "Teungku, ilôn kumita péng keuneuk peugöt rumoh, hana kurumpok duek, ét lheueh mantong ka jeuet." Geupeupah rumoh, yum eungkoh meureutoh juta. Hana weueh geuh. Pakon? Cita-cita gobnyan keuneuk peugöt rumoh beurah. Na geupike ka abéh péng. Lampôh geupeubloe, blang geupeubloe, rumoh beulheueh. Nyan untuk peugöt rumoh. Meunan cit tanyoe taneuk jak beuet. Beulagée nyoe cita-cita. Barô malem, benarkan hijrah dulu. Lôn até lôn jak u Kuta Krueng jameun, cukup hawa lôn. Hana lôn pike padub abéh péng. Hana lôn pike dub na treb. Nyang peunteng lôn nyoe, barô lôn woe u gampông, beuka geukheun lé gurée lôn, ka jeuet woe. Thon 92 lôn jak beuet, 2015 lôn beudôh lôn woe u gampông. 2015 woe keudeh u Jeunieb. Keupeue? Untuk menerima doktrin. Islam, iman adalah doktrin yang benar. Geutanyoe nyoe geupaksakan untuk kenal Allah. "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Hareuem teubiet lam donya nyoe keucuali tanyoe maté dalam Islam. Pertahankan Islam itu. Cara peutheun bil ilmi hayatul Islam, ngon ileumé udeb agama, wa bil jahli mawatul Islam. Nyang ka jeuet tapeugah, gurée geutanyoe adalah ureuëng pasoe nyawöng keu geutanyoe. Ureuëng pasoe nyawöng Islam, ureuëng culok ileumé lam dada tanyoe. Soe gurée nyan? Adalah orang nyang neupeucayakan lé Allah untuk peusah Islam dalam dada geutanyoe. Bék kamita paki nyak ngon gurée, masalah udeb keu donya akhirat ngon Allah Taala bermasalah. Maka, meunyoe tanyoe cucoe Nabi Adam, lheueh tapeubeutôi niet bak tabeuet, ingat, Nabi Adam geupreh tanyoe dalam syeuruga. Jangan salah pulang. Meunyoe kheun Luqmanul Hakim bak aneuk, "Wahai anakku, cepatlah pulang, Nak. Hari sudah mulai senja. Sebentar lagi matahari akan tenggelam. Tak lama lagi, Nak, dunia ini akan diisi oleh kegelapan. Wahai anakku, jangan engkau bermain-main di dalam perjalanan. Cepat pulang, Nak, karena aku takut kalau matahari terbenam, dunia ini akan gelap. Kamu akan terjebak dalam kegelapan, sedangkan engkau tidak membawa cahaya." Nyan kheun Luqmanul Hakim naseuhat keu aneuk. Nyak, bék kamayeuem-mayeuem lam donya nyoe. Kabeuet beuyakin beubagah malem. Karena umu gata gohlom teuntée panyang, ma gata, ayah gata gohlom teuntée na péng sabe. Hana treb lé neuk gata tuha. Meunyoe ka tuha nyan lagée mata uroe poh 4 seupôt, poh 5 seupôt. Mata uroe meuléng-léng asa. Hanjan tathée aneuk meutuwah, mata uroe nyan ilôp. Donya nyoe akan seupôt. Artinya, tak lama kita menunggu, kita dijemput oleh sang pencabut nyawa. Putra terjebak dengan kegelapan, lôb dalam alam barzakh, itulah kegelapan. Mana cahaya yang engkau bawa untuk menerangi alam kuburanmu? Nyoe keuh amal kebaikan nyang na bak geutanyoe. Inoe bak geutanyoe nyoe, tanyoe ureuëng beuet, tahajud beu-udeb, raya that dayah Kuta Krueng nyoe ka. Beu-udeb tahajud, beu-idong keu peuraturan. Beusama ngon peuraturan jamaah, ubé raya kitab tanyoe beuet, tieb malam tapeugah masalah tahajud. Kok bisa tahajud itu tak ada? Na ureuëng nyang hana geutem seumayang tahajud. Boh kiban cara teungku bagah jeuet tabeuet geutanyoe meutahajud kadang-kadang hana. Coba usahakan. Meunyoe memang tahajud nyoe beuseurentak, aturankan. Nyoe kan tatamah-tamah peuraturan. Ata nyang kana, peuraturan ata kana. Tinggai peukong nyang bék meubantah. Lôn nyang bisa neuh. Adoe-adoe meutuwah, lôn nyang bisa malam nyoe. Cuman memberi pengalaman-pengalaman kecil nyang na bak lôn. Meunyoe peureulée beumalem, beumeutuwah, seutôt amanah gurée, beubeutôi. Dan tanyoe nyoe adalah cucoe Nabi Adam, teumpat tanyoe dalam syeuruga. Bék ipeungeut lé Iblih. Kalau kamu telah menerima tawaran syaitan, putra itawar lé Iblih. Ipakat mita péng, ipakat plueng hidayah. Donya nyoe ata Iblih geujok lé Allah, maka Iblih akan menawarkan dunia kepadamu. Allah neukheun. Peue neupeugah lé Allah? "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Tujuan geutanyoe glah bak teutuo neuraka. "Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannah." Siapa yang lepas daripada neraka maka masuk dalam syurga. Kamulah orang yang menang. Man ék jadeh menang? Han jadeh. Peue sabab? "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Siapa yang tertipu dengan permainan duniawi, maka kamu akan abadi berada dalam neraka. Iblih itawarkan donya bak geutanyoe, baik inong ataupun agam. Maka lé teungku nyang dara-dara, neubeuet beubeutôi teungku meutuwah. Ha, bék lé geutanyoe tajak beuet asai seukeudar jak meukanan. Meunyoe memang tajak beuet nyan tergantung dari hijrah. Ho kajak, keuneuk jak mita lakoe teungku saboh. Nyoe balek nyoe bloe budak beuleu. Nyan hana payah ék beuet kadang-kadang inan posko soe nyang trok ka peukhém tu. Hana mampu meutugaih deh. Beuet beubiet-biet. Target geutanyoe kon ék nong. Tanyoe taneuk woe dalam syeuruga. Kiban cara woe dalam syeuruga? Ikutilah jejak Rasul. Ikutilah jejak para nabi-nabi. Ikutilah jejak para alim ulama. Jejak para wali-wali. Nyang teuh buet ureuëng nyan. Amar ma'ruf nahi mungkar wajib ditegakkan. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Meunyoe tanyoe taneuk teuladankan Rasulullah, apa yang mesti kita teladankan? Tugas pokok Nabi Muhammad menegakkan amar ma'ruf nahi mungkar. Kiban cara tategakkan? Pahamilah ilmu agama. Adakah rugoe tanyoe meunyoe tajak beuet? Han. Allah menjamin ureuëng jak beuet akan geupeumeunang lé Allah. Bahkan Nabi neukheun, wa iza 'ada, 'ada bi ajrin 'azima wal ghanimata." Siapa yang pulang daripada peperangan, geutanyoe meunang bak tamuprang, ireumpok malem, geupeuizin lé gurée untuk woe u gampông, nyan kaya teungku ata kana. Lagée ureuëng geupuwoe harta ghanimah, kareuna meunang bak geumuprang ngon kafé, ubena harta kafé, cok keu ureuëng nyang meunang, keu ureuëng Islam. Tanyoe tawoe dayah, tanyoe ureuëng woe muprang. Ngon soe taprang? Taprang Iblih, taprang nafsu. Allah geuyue jamin bak Rasulullah, "Wal ghanimata," maka kamu akan mendapatkan jatah ghanimah daripada peperangan itu. Artinya harta rampasan nyang geupeuhaleue lé Allah. Adak rampas, haleue cit. Tanyoe geujok jatah lé Allah trok u gampông. Nyang keujeuet bék hireuen teuk. Watée tangieng ureuëng woe jak beuet, ka malem, péng tan geumita, cuman geuseumeubeuet, mato lagak gobnyan ngon camat. Camat mato gob nyirah lom plat. Itu biasa kalau igah. Reman ni. Tanyoe mata geukeubah lé Allah, bék tapike keu péng nyan. Nyoe meunyoe kuat beuet aju-aju ék na péng. Makin treb taduek i dayah, makin jai péng. Peuhabéh ilée, dubna habéh, geubalah lé Allah. 10 ribée habéh péng, 100 geubalah. Meunurot habéh péng lam dayah, beuet beubeutôi. Beuet beubeutôi, meuulang beubeutôi, ikot peuraturan, tahajud, duha, dan ubena nyang geuyue lé gurée, peubuet mandum. Bék na nyang beurkhianat dalam peuperangan. Beuhék tanyoe bak tabeuet. Bék manja, bék cengeng, bék hana meupeue-peue ka lakée woe gampông. Sakét pruet lakée woe gampông. Mumang hana ék beuet, meuhidong hana ék beuet. Sapeue-sapeue jih tanyoe asai ka cengeng that, nyan han lewat. Nyan bék ilée tapeugah lewat keu teuntra, meu keu bencong lewat. Hana bereh, beugagah-gagah tanyoe ureuëng jak beuet. Bék teuteungeut-teungeut, teuteungeut-teungeut. Gét manok keunong tangeut, eumpeuen ikeue teuicoh sampéng. Gohlom geupeuanggôk lé gurée ka meuanggôk. Nyan han bereh meunan. Beuet beubeutôi, insya Allah ghanimah itu ada. Ka lheueh na nyata nyan, nyak lôn na lôn rasa. Ilôn hana kumeulumpoe warna mato, yah lôn ka meuninggai. Keuluwarga lôn kon keuluwarga kaya. Keuluwarga abati, keuluwarga mak lôn di ureuëng gasien. Beutôi-beutôi gasien. Abati watée neujak beuet jameun, lôn lôn rumpok ngieng. Cuman watée nyan lôn hana muphom. Lôn pike ija peue geupuwoe lé abati. I rumoh mak lôn na kilang, kilang ceumeucop, kilang jameun. Abati neuwoe sibuleuen-sibuleuen sigoe, neujak puwoe ija beukah, neucop lé mak lôn bak kilang. Kareuna jeuet neuceumeucop, na kilang saboh ata geubloe lé almarhum ayah lôn. Kareuna mak na geumeurunoe ceumeucop, geucop ija nyan geutampai. Ija abi, watée beukah abi bak geujak beuet, ija tok dua krek, dua krek sapo geujok ija. Sikrek ija limbot, sikrek ija untuk ék beuet dan jak bak Jumat. Luweue dua boh, saboh luweue untuk jak-jak, kadang-kadang geuwoe gampông, saboh treuk luweue jak magun dan gotong royong. Bajée pih hana le, bajée cuman lhée boh, bajée tuha-tuha. Nyan nyang na pangkai geujok lé mak na abati, neujok keu abi beudôh jak beuet. Watée beukah ija, seulama mantong na pat geutampai, geucop ija beukah lé mak lôn, geucop. Watée ka lheueh geucop, geujok bak abati, neubeudôh abati neupeuriwang ija nyan keunoe u dayah. Neuék beuet deungon ija beukah. Nyan kon seujarah konyol, kon seujarah nyang geureka-reka, nyang neupeugah-peugah lé abati watée neupeugah-peugah seujarah peudeh jak beuet. Lôn teumasok saksi udeb. Lôn aneuk neuh, hai aneuk a neuh, aneuk, lôn meulihat, cuman bak watée nyan saya tak mengerti apa yang terjadi. Uroe nyoe, deungon barakah neubri lé Allah, apa yang tak ada? Lôn pribadi, secara adat bék ilée moto, meuhonda lôn that. Tapi Allah Taala ka lheueh neupeugah, peue neupeugah lé Allah Taala? Allah memberi bukan yang kamu ingini, tetapi Allah memberi apa yang engkau butuhkan. Allah tak menjanji gajimu berapa, tapi Allah telah menjanjikan rezekimu di mana. Allah Taala hana geugaji tanyoe lam donya nyoe. Meunyoe rezeki ka lheueh neupeugah lé Allah, bék taragukan ata nyan adoe meutuwah. Maka beuet beurajin, meuulang beusunggoh, nyoe dubnoe ramé teuh. Meunyoe malem tanyoe mandum lagée nyoe, insya Allah Islam akan bangkit sebagaimana yang diceritakan di dalam sejarah-sejarah. Tetapi jak beuet beubiet-biet, bék jeuet keu teuntra, teuntra teuteungeut-teungeut, irumpok toh ngiek lam kupiah lé musoh. Nyoe model-model nyan kiban tayue jaga poh nyan. Nyoe lagèe-lagèe nyoe meupingkong-pingkong deungon alamat di pasoe nyan geuranat labah teuh. Meunyoe roh nyan awak jaga poh ka keumah teuh. Nyan bang-bang meutindih-tindih deungon. Nyan ka keumah teuh, nyoe pampang lima keumah. Ha, teupat éh meunyoe nyoe model neundra. Ha, lewat. Kiban, geutanyoe harus siap. Pakon ilèe teuteungeut-teungeut teuh? Karena kamu tak ada semangat. Nyan jak beuet kan karena galak droe, putra tik karena galak abu. Meunyoe tanyoe galak droe teuh, han teungeut lagèe ureueng nonton sinetron, ikai jamok dan geudeh. Pakon galak geuh. Geutanyoe beugalak teuh ka tapeubuet nyoe. Ci beugalak ilèe, barô tateu'oh beuet. Meunyoe hana trép that jeuet teuh. Sabé tapeugah, beu sabé kan lôn mantong peugah, adak gurèe-gurèe geupeugah cit. Beuyakin. Lé gurèe-gurèe nyang teungoh seumeubeuet, lagèe lôn peugah bunoe, gurèe meutuwah, meukawen nyan kon pura-pura, biet-biet. Meunyoe meutanom ngon ulèe phôn, bèk tangieng awak ka lheueh meukawen, mah hai jeuet peugah teulah hai hana mo. Pakon teulah bak geumeukawen, na masalah. Sidroe ateueh masalah pulang kana tujoh teuh. Kon han jeuet meukawen, jeuet. Gata nyang santriwati, bèk dek goda-goda teungku. Meunyoe ka hai kajak beuet lé, ka meukawen ngon teungku. Bèk kajak peugabuek-gabuek gob. Nyoe tapeugah kareuna tabiasa nyan. Meunyoe hana tamita péng, Abi, pat tamita jeulamé, Allah Taala geuteu'oh geubi dara barô tan jeulamé. Dum dara barô lam donya nyoe hana payah jeulamé. Pat teuma ureueng inong nyang tem meukawen hana jeulamé, pat blah deh. Nyan meusaboh hana payah jeulamé. Meunyoe bit ilakèe jeulamé nyan kon hawa jih, na hawa gob. Oh, keu nyan. Bak kah kupeugah ho. Nyang peureulèe kon jeulamé teungku. Na geupeugah lé Abu, meunyoe teukeudi teungku geulakèe meukawen ngon aneuk dara, meunyoe han item nyan kon teungku musibah, sinong nyan raya-raya musibah. Kon tanyoe nyang malèe, tapi jih nyan ureueng beurmasalah. Peugah bak mak, "Ilôn mak, lôn meukawen ngon gurèe, jeulamé hana payah." Nyan ka jaga teungoh nyan, sabab ka trok bak jeulamé. Ha. Bèk ka lakèe jeulamé bak gurèe, kayue boh tahlé mantong. Até cap até teurimong nikah, lôn meunikah deungon sidroe gata, deungon aneuk droe hai ayah, deungon jeulamé saboh dalam saboh tahlé tamat. Tahlé tamat ka pike kah dit kuluhu. 10.007 go meukilah lidah teuh mata keuheun. Ureueng geubaca tahlé, 10.000 go geubaca kuluhu, geujamin syeuruga lé Allah. Ka lakèe bak calon linto kah, tahlé tamat mantong. 10.000, nyan jeulamé kon inoe cok, glah bak nuraka. Ubek teutu. Droe tapi hana soe jamin sama teuma mandum. Ha, bèk lakèe-lakèe jeulamé nyan, gata mujahidah, nyoe rot noe mujahidin. Ha? Hai antara mujahidin ngon mujahidah, nyang na beulangong kompor. Nyan ju tapuwoe tameujeuet-jeuet laju. Dan meunyoe na gurèe nyang ka lheueh meukawen uroe nyoe ka susah hana pat mita péng, nyan amanah lôn. Nyang leubeh awai jak bacut dayah nyoe gurèe-gurèe muda, droe nyang ban-ban meukawen, ka meuri susah lheueh na dara barô hana pat mita péng. Meunyoe lagèe nyoe keujadian bak droeneuh, cok peurumoh, cok tông, diwang u dayah, jak beuet lom, hana payah rayeuk that kitab, buka akidah Islamiyah, tamat ci woe lom. Peue teuh peususah droe teuh keu péng? Lheueh tamita, lheueh tajak beuet ka susah teuh ka hana péng. Nyan meuti hana piôh-piôh beuet. Seulama gohlom aman até, maka beuet sabe-sabe. Meunan cit, lé gata nyang inong-inong, meunyoe ka neuk meukawen nyan, ka meukawen beungon teungku. Bèk ka meukawen sabe keudroe-droe keuh. Meuhan rugoe ka pasoe nan keunoe. Bèk hanjan trok ureueng Nyang meuhi gagah bacut ureuëng i luwa dayah, ka kajak peutaba droe keuh, jeulamé, bayeue ukeue pih jeuet cit. Nyang peunteng beunyan lakoe, ipeubloe keu bak Tokopedia hana pat tuboh. Bék kapike kah bèrèh that donya nyoe. Méuh makin mahal, akhlak manusia uroe nyoe makin anjlok. Méuh tok meuhai, akhlak tan. Mita judo teungku nyan nyang ka beutôi. Tameujeuet-jeuet sabe keudroe-droe teuh. Watée tanyoe teungku, lakoe teungku, hana beuh i rumoh, cok ôn sabah meuratéb julok. Kan cukôp mangat udeb. Berarti lé geutanyoe tamudeb deungon kali. Nyan watée nyan tamai, geukheun lé ma teuh, geukheun lé ma teuh. Peue lé awak kah hana mazhab teupeu goe? Ma, teungoh kamoe pajoh kalimah. Na lam kitab pajoh kalimah. Arti jih hidup apa adanya. Seunang tanyoe tameukawen ngon teungku, takot meunyo ka meukawen kon ngon ureuëng beuet, kon ngon ureuëng seumeubeuet, gadôh moral geutanyoe nyang ka tareumpok lam dayah. Lôn leubeh awai woe. Dan mak droe keu geujak jok droe keu dayah, teumasok na geudeungoe haba lôn keudai gampông. Bak geujak beuet-beuet majlis taklim, bak kukheun-kheun teungiek-ngiek man saboh rumoh, gak mé kah saboh bék ngeut mandum. Hai kon lôn mantong peugah, adak ureuëng laén lagée nyan cit. Meunan cit lé geutanyoe gurée, tameukawen ngon ureuëng dayah. Bék tajak mita dara barô geutanyoe ureuëng kaya. Pakon? Itu tak level. Ah, watée hana level meumasalah. Man lheueh tameukawen, nyang bék gabuek-gabuek, bék eunteuk tanyoe meunoe. Padahai kon biet-biet. Peue sinong nyan bai pajoh-pajoh polimeng. Lewat geutanyoe, ata peugah sang nyoe keu geutanyoe, mawe keu geutanyoe. Hai, walaupun nyoe keudeh. Kadang ék nyoe, tapi bék tajak seumiki that nyan tanyan. Teungoh beuet seumeubeuet ju ilée. Étna ukuran, meunyoe barô jih peuraturan inoe dayah Kuta Krueng, dayah Darul Munawarah, barô jeuet meukawen, meunyoe lakée idin bak abu beutamat seumeubeuet, mahli kon beuet. Watée lôn ban-ban trok keunoe, peuraturan barô jeuet lakée idin bak abu meukawen, kon beuet mahli, seumeubeuet beumahli. Seumeubeuet mahli barô neupeuidin meukawen. Pakon? Karena meukawen nyan rayeuk that tugaih, rayeuk that peujuangan. Meunyoe hana matang, beurmasalah. Meunyoe hana matang pikeran. Maka peuraturan nyan seubeunarjih jalan. Geutanyoe tabeuet ju lagée biasa, bék meubeban-beban, bék susah-susah. Gara-gara yatim nyan kon peunghalang untuk beuet. Gara-gara gasien kon peunghalang untuk beuet. Sabab malem nyan geubri lé Allah keu ureuëng nyang ikhlas meununtut ilmu agama. Selama kita masih rajin menuntut, Allah akan memberikan, "Al-ilmu nurullah la yahdi ila man asi." Surga, neraka, ilmu, itu semuanya pemberian Allah, tidak akan diberikan kepada orang yang bermaksiat kepada Allah. Semoga nyang lôn peugah nyoe na pemahaman bagi lôn, na pemahaman bagi droeneuh. Sekali lagi saya berterima kasih kepada mandum para santri, santriwan dan santriwati, keluarga besar Darul Munawarah, dan segenap dewan guru yang masih setia dengan Darul Munawarah. Dan alhamdulillah dengan tak terhingga kepada Abu Rohani, kepada Umi, kepada Abia, dan kepada abang-abang ulôn tuan, aneuk-aneuk daripada aneuk Abu Rohani yang memang malam nyoe ureuëng droeneuh neuteurimong lôn, neudaftar lôn kembali menjadi salah seorang santri Darul Munawarah. Maka lheueh keujadian musibah si adék baroesa, ngon doa-doa gurée-gurée inoe Kuta Krueng, deungon doa Abu, deungon seumangat Abu, deungon seumangat nyang na bak Teungku Abang, deungon seumangat nyang na bak Abia, neubri seumangat keupada lôn, dan bak malam nyoe neucok roh lôn, neucok roh lôn keumbali. Saya dalam beberapa hari yang lewat, 1 minggu yang telah lewat, bahkan 2 minggu yang lewat, saya sudah rasa, sudah hilang rasa ingin untuk berjalan.